Welcome to Naga College Foundation Incorporated, College of Accountancy and Finance, where we don't just educate, we elevate. Our college combines excellence with innovation. We aspire to provide you with the competencies and expertise required for success in the ever-changing finance world. Equipped with cutting-edge technology, our students learn hands-on with industry-standard software. Our program also offers a high-quality facility. Discover your path to success in accountancy and finance at Naga College Foundation Incorporated. Be a certified CAF Tiger. Join a community where creativity knows no bounds, where every idea is nurtured and every voice is heard. Discover your path, forge your future, and make your mark in the College of Arts and Sciences, where curiosity meets creativity and every voice is heard. A place where innovation thrives and diversity is celebrated. Here in CAS, of course, you can be whatever you want to be. NCF, College of Arts and Sciences. Explore, create, transform, and innovate. Join us and be one of CAS. Welcome to Naga College Foundation, College of Business and Management, where your future in the business world begins. We offer a variety of programs tailored to equip students with knowledge, practical skills, and experience to prepare them for the challenges of the global marketplace. Our dedicated faculty members are industry experts and are committed to hone future entrepreneurs, marketing professionals, and business leaders. Begin your quest towards a successful career in business at NCF College of Business and Management. Enroll now and be a certified business-minded tiger. Eyes on the target because it is time. One target, one mission. Designed for real-world challenges. Unlock your potential today at Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Leap into the limitless possibilities at the Naga College Foundation Incorporated, College of Computer Studies, where your journey to becoming a tech visionary begins. We provide cutting-edge curriculum and state-of-the-art facilities to create an ideal setting for hands-on learning and innovation. We offer 4 programs where you will develop your critical thinking and problem-solving, equipped with technical skills in fostering professional growth. Your future in tech starts here. Choose NCF College of Computer Studies. Ano, maurag ka? Catch Uragon Basketball League on Uragon Sports TV. Liga ng mga Kampiyon! Welcome to Naga College Foundation, College of Health Sciences, where we invest in shaping the future of the healthcare industry, with competent clinical instructors that guarantee students to obtain the best possible hands-on instruction. With multiple private and public linkages, along with community-based programs that further elevate our students' learning experience. Our institution provides immersive laboratories, AI-powered patient models to innovate learning environments to help the students to gain hands-on experience with the current technology. Be part of us as we go on a quest to build a healthier future while unlocking your full potential here at Naga College Foundation, College of Health Sciences. To
empower the next generation of engineers, the Naga College Foundation College of Engineering focuses on developing the analytical skills of students, hands-on experience, and engagement in technology-based research and innovation. Our top-grade facilities, newly acquired tools and equipment, exceptional faculty, and comprehensive curriculum ensure that students are well prepared to meet the demands of the engineering profession. We want you not just to be job ready, but innovation ready. Be an empowered and CM engineer. Enroll now. Mga gamit sa eskwela, gustong gusto ni kuya, mga kailangan ni nanay, dekorasyon sa ating bahay, mga gamit ni tatay, at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela, kumpleto ka. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela. Sa 6 na pirasong bibilhin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng Sandocena, ang discount mo ay lalaki pa. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan. Tipid ka na, may diskwento pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, kumpleto ka sa Angela. Tipid ka na sa Angela, may diskwento pa sa Angela. Here at the NCF, you can build a resilient foundation for your career. Our department can offer you the best academic journey. College of Teacher Education can give you first-hand experience to hone your specialties with its equipment that can enhance your skills and knowledge. Also, to develop lifelong learners who are globally competent and ethically efficient and responsive to the needs of the time. Do you want to leap into your future? Be part of the College of Teacher Education. At the heart of every dreamer lies a future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Welcome to Naga College Foundation Incorporated, College of Accountancy and Finance, where we don't just educate, we elevate. Our college combines excellence with innovation. We aspire to provide you with the competencies and expertise required for success in the ever-changing finance world. Equipped with cutting-edge technology, our students learn hands-on with industry-standard software. Our program also offers high-quality facility. Discover your path to success in accountancy and finance at Naga College Foundation Incorporated. Be a certified CAF Tiger. Join a community where creativity knows no bounds, where every idea is nurtured and every voice is heard. Discover your path, forge your future, and make your mark in the College of Arts and Sciences.
where curiosity meets creativity and every voice is heard. A place where innovation thrives and diversity is celebrated. Here in CAS, of course, you can be whatever you want to be. NCF, College of Arts and Sciences. Explore, create, transform, and innovate. Join us and be one of CAS. Welcome to Naga College Foundation, College of Business and Management, where your future in the business world begins. We offer a variety of programs tailored to equip students with knowledge, practical skills, and experience to prepare them for the challenges of the global marketplace. Our dedicated faculty members are industry experts and are committed to hone future entrepreneurs, marketing professionals, and business leaders. Begin your quest towards a successful career in business at NCF College of Business and Management. Enroll now and be a certified business-minded tiger. Eyes on the target because it is time. One target, one mission. Designed for real-world challenges. Unlock your potential today at Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Leap into the limitless possibilities at the Naga College Foundation Incorporated College of Computer Studies, where your journey to becoming a tech visionary begins. We provide cutting-edge curriculum and state-of-the-art facilities to create an ideal setting for hands-on learning and innovation. We offer 4 programs where you will develop your critical thinking and problem-solving, equipped with technical skills in fostering professional growth. Your future in tech starts here. Choose NCF College of Computer Studies. Welcome to Naga College Foundation, College of Health Sciences, where we invest in shaping the future of the healthcare industry, with competent clinical instructors that guarantee students to obtain the best possible hands-on instruction, with multiple private and public linkages, along with community-based programs that further elevate our students' learning experience. Our institution provides immersive laboratories, AI-powered patient models to innovate learning environments to help the students to gain hands-on experience with the current technology. Be part of us as we go on a quest to build a healthier future while unlocking your full potential here at Naga College Foundation, College of Health Sciences.
the next generation of engineers, the Naga College Foundation College of Engineering focuses on developing the analytical skills of students, hands-on experience, and engagement in technology-based research and innovation. Our top-grade facilities, newly acquired tools and equipment, exceptional faculty, and comprehensive curriculum ensure that students are well prepared to meet the demands of the engineering profession. We want you not just to be job ready, but innovation ready. Be an empowered and CM engineer. Enroll now. Mga gamit sa eskwela, gustong gusto ni kuya. Mga kailangan ni nanay, dekorasyon sa ating bahay. Mga gamit ni tatay, at laruan ni Totoy. Kay ate pampaganda, sa Angela, kumpleto ka. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela. Sa 6 na pirasong bibilhin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng sandosena, ang discount mo ay lalaki pa. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan. Tipid ka na, may diskwento pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, kumpleto ka sa Angela. Tipid ka na sa Angela, may diskwento pa sa Angela. Here at NCF, you can build a resilient foundation for your career. Our department can offer you the best academic journey. College of Teacher Education can give you first-hand experience to hone your specialties with its equipment that can enhance your skills and knowledge. Also, to develop lifelong learners who are globally competent and ethically efficient and responsive to the needs of the time. Do you want to leap into your future? Be part of the College of Teacher Education. At the heart of every dreamer lies a future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Welcome to Naga College Foundation Incorporated, College of Accountancy and Finance, where we don't just educate, we elevate. Our college combines excellence with innovation. We aspire to provide you with the competencies and expertise required for success in the ever-changing finance world. Equipped with cutting-edge technology, our students learn hands-on with industry-standard software. Our program also offers a high-quality facility. Discover your path to success in accountancy and finance at Naga College Foundation Incorporated. Be a certified CAF Tiger. Join a community where creativity knows no bounds, where every idea is nurtured and every voice is heard. Discover your path, forge your future, and make your mark in the College of Arts and Sciences.
where curiosity meets creativity and every voice is heard. A place where innovation thrives and diversity is celebrated. Here in CAS, of course, you can be whatever you want to be. NCF College of Arts and Sciences. Explore, create, transform, and innovate. Join us and be one of CAS. Welcome to Naga College Foundation, College of Business and Management, where your future in the business world begins. We offer a variety of programs tailored to equip students with knowledge, practical skills, and experience to prepare them for the challenges of the global marketplace. Our dedicated faculty members are industry experts and are committed to hone future entrepreneurs, marketing professionals, and business leaders. Begin your quest towards a successful career in business at NCF College of Business and Management. Enroll now and be a certified business-minded tiger. Eyes on the target because it is time. One target, one mission. Designed for real-world challenges. Unlock your potential today at Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Leap into the limitless possibilities at the Naga College Foundation Incorporated College of Computer Studies, where your journey to becoming a tech visionary begins. We provide cutting-edge curriculum and state-of-the-art facilities to create an ideal setting for hands-on learning and innovation. We offer 4 programs where you will develop your critical thinking and problem-solving, equipped with technical skills in fostering professional growth. Your future in tech starts here. Choose NCF College of Computer Studies. Welcome to Naga College Foundation, College of Health Sciences, where we invest in shaping the future of the healthcare industry, with competent clinical instructors that guarantee students to obtain the best possible hands-on instruction, with multiple private and public linkages, along with community-based programs that further elevate our students' learning experience. Our institution provides immersive laboratories, AI-powered patient models to innovate learning environments to help the students to gain hands-on experience with the current technology. Be part of us as we go on a quest to build a healthier future while unlocking your full potential here at Naga College Foundation, College of Health Sciences. Sarong Aldaw, Sarong Boto, Sarong Banwaan. Diyos marhay na aga, Bicolandia. Ako po si Cristina Alcanzo Reyes, asin ini an one vote. GNN TV 48 Naga Election 2025 Special Coverage. Mag-iribanan po kitang hilingon ang proseso kan botohan ngunya na Mayo 12. Kaibanan po ang buong puwersa kan GNN TV 48 Naga, asin ang satuyang mga correspondent igdi sa loob kang syudad ni Naga na sina Cristina Valenzuela asin Sir Melvin Machado.
Asin igwaman po kita mga campus correspondent, hali sa manlain-lain na banwaan sa Camarines Sur, makakaibanan po niya to ara at siyan, sina Kelly Francisco, Mary Franz Lanuzo, asin Ja Micah Angeles. Asin ngunya na aldaw po, pasado 7:45 na po nin aga asin nagpupuon na po ang satuyang pirilian 2025. Asin ngunya na aldaw po, hihilungon niya to ang mga sitwasyon sa man iba-ibang voting center, igdi sa syudad ni Naga asin sa laog kang Camarines Sur. Asin kasubago nga ni pong alas 5 din pagkaaga, nagpuon na po ang satuyang pirilian para sa satuyang mga senior citizen, person with disabilities, asin sa mga pregnant woman. Alas 5 po yan hanggang alas 7 din pagkaaga. Asin kung di man po nakaabot ang satuyang mga tugang na PWD, persons with disability po, asin ang satuyang mga senior citizen, igwaman po silang priority date ngunyan na regular voting hours. Asin mahihiling nga to ang satuyang screen ang sitwasyon po ngunyan na borotohan sa bilog na Bicol Region, partikularmente po sa syudad ni Naga, asin sa Camarines Sur. Asin para sa mga maboto po, alalahanon niya to ang satuyang kaipuhan ta po magdarani nga listahan kung kaipuhan ta po iyan para mahiling ta kung isay po ang satuyang bobotohon ngunyan na aldaw po. Asin si mga nakaibanan po kan satuyang mga senior citizen kasubagong aga na inot naman po sila magboto. Asin ngunyan po nainit-init na po sa luwas kang satuyang mga polling person, mga voting centers, kaya magbalon po kita kang mga tubig, payong, asin panyo, mainit po ang sitwasyon sa satuyang mga voting centers. Asin para sa mga first-time voters po, alalahanon ta niya to kung ano po ang dapat tang ibuhon ngunyan na pirilian 2025. Ngunyan nga ni po, pagkalaog po nito sa voting center, mag-run po kita sa satuyang electoral board para hilingon ta po ang satuyang pangaran, precinct number, asin sequence number, asin kung ano ta po ang satuyang official ballot, secrecy folder, asin marking pen na duman po kita ma-shade ka satuyang mga bobotohan. Asin ang isi-shade ta po, tamang bilang lang po kan satuyang mga kandidato, tanganing di po maging invalid ang satuyang mga ballots. Asin ang satuyang screen po, yan po ang Camarines Sur National High School, nakasubagong aga pa po nakaantabay. Sa 121,773 na mga botante na nakarehistro sa syudad kan Naga nguyon na midterm election, 30% manigdi ang bilang kang mga senior citizens na nasa listahan kang Commission on Elections Naga. Saro ang 60 anyos na si Nanay Medi Magalona ang maamay man na maboto ngunyan na eleksyon kaibahan ng si iyang aki. Susug kinanay Medi, pirang aldaw niyang pinag-adalan kung si isay na kandidato ang sa iyang iboboto. Huli tasaro sa pinaghahanap niya, bako lang ang kandidato na nakakabisto sa oras kang kampanya, kundi pagkatapos sindang mailiher. Nagwalat man nin mensahe si Nanay Medi sa kapwa niya botante na pilion si kun ano ang tama, na makakatabang sa syudad asin si may pagmalasakit sa kapwa. Ang tigano ko lang yan, ang gawin manindata, aram mo may mahihirap, tapos kunyan difícil ang panahon. Dapat ito man kunting respeto, pagmamahal sa mga Pilipino. Ako, tigano ko lang,
dapat piliun sa mga tama. Tapos sa mga makataho, mapagmahal sa kapwa. May respeto man daw, alit lang. Basta itong, pag nakaruluwas na, tatami-tamian ka na. Ay, kato niya akong yaong kasarong. Una mo, suyo-suyo ka. Dahil man akong ano. Iyo lang yan ang pigaano ko. Sa halos 57 taon na pagiging botante ni Nanay Florenda de la Trinidad kan Mabolo, Naga City, preparado naman iningo niya na eleksyon. Dahil naman magamit ni listahan kan mga kandidato si Nanay Florenda, hulit tahaloy niya na ining nakagurit sa iyang isipan. Ayun, prepare na ako talaga. Sigurado na. May nakalista ka na po, Nay? Ay, dahil nasa ano na lang, sa isip ko na lang. Solo man na mapasiling sa presinto o voting center ang 68 anyos na si Nanay Francia Bien. Pinag-istorya kainina sa laog ng 50 taon niya na pagiging botante, halos pareho lang ang nangyayari. Mayong pinagbago, puon kadto hastangon yan. Alagad nag-aasa man si Nanay Francia na mamatean ang tunay na pag-asenso sa Banuaan na sa iyang pinagikanan. Ayo, parehas man lang. Haros parehas, maman ko yan. Maman itong asenso baga. Prepare ko si isip ko kung ano ang dapat, kung si isay ang dapat butuhan, kung si isay ang maray, aron kayan. Iba-iba man ang papel kan lambang saro sa lipunan, alagad nagkakasararo sa aldaw kan brutuhan. Iba-ibang storya, pareho ang gustong mangyari, ang paglaom na mamatean ang mga bagong leader na matukaw pagkatapos kang eleksyon. Ini si Cristina Valenzuela, sarong boto, sarong banwaan, para sa GNN TV 48 Naga 2025 Election Special Coverage. Asin kasabagong nga po, mga tugang nahilinta na po ang satuyang enot na special report hali po sa satuyang correspondent igdi sa laog kang syudad ng Naga na si Cristina Valenzuela na nakakuha nga po ng interview hali sa satuyang mga senior citizen na maboto ngunyan na aldaw. Asin arog ni Nanay Medi Magalona, sinabi niya igdi na ang mga kandidato dapat da ilang matibay sa puon, da ilang matibay na habang nagkakandidato yaon, pero kapag nailihir na sa indang mga pwesto, nalingawan na si pangakong pagbabago para sa tuyang syudad as sa tuyang banwaan. As in, para kay Nanay Florenda de la Trinidad, sabi niya nga ni, dahil na siya magamit ning listahan, taaram niya na kung isa itong mga kandidatong kwalipikado para sa iya na matukaw sa mga puwestong iyan. As in kay Nanay Francia Bien, iniyuman, sabi niya nga ni, mayong pinagbago kung ano si nangyayari kadto, iyumananggad ang nangyayari hastangon yan. As in gusto niya man nga ni, mahiling na ang pagbabago, haliigdi sa mga kandidatong nagdadaralagan sa kanyang
pwesto. Kasubago na sambitan ta po na dapat tama lang si sa tuyang iboboto sa tuyang mga official ballots. Uni po, pwede po ang abstention or daipagboto sa sarong partikular na posisyon. Ang undervoting po, pwede man po o ang pagboto ning mas diit o kulang sa maximum na bilang. Halimbawa, sa 12 senador po, pwedeng anom lang po ang satuyang botohon, alagad dai po pwede ang overvoting o pagboto ning mas dakol. Halimbawa po, may 13 kitang naboto sa senador, magiging invalid po ang satuyang boto para sa posisyon pong iyan. Kung kaya, aramon ta po niya to kung ano ang kaipuhan tang gibuhon bago po kita magpasiring sa satuyang voting center para dai po maging sayang ang satuyang oportunidad, karapatan na makapagboto, asin mailihir ang mga kandidatong sa hilingta karapat dapat para sa tuyang banwaan. Asin ngunyan po mahiling ta, uni pa po ang satuyang sitwasyon igi sa Bicol Region. Asin igwa po kitang 26 voting center igdi sa syudad ding Naga, asin yaon man po ang satuyang mga personahe kan Naga City Police Office, kan Bureau of Fire Protection, asin ang iba pa pong kaibanan ta para mamantinir ang seguridad sa gabos na voting center. Ayan po. Asin pagirumduman po para sa mga botante na dai po kita pwedeng magsulot ni mga bado na may mga mukha, pangaran kan mga kandidato. Dai na po yan pwede. Puon ko po kasuhapon, dai na po yan pwede na mangampanya pa kita. Kung kaya isipon ta po niya to na bawal po magsulot, magtaon ning maski anong bagay na may pangaran o mukha kan mga kandidato. Asin pwede man po ang cellphone sa laog kang voting centers alagad. Dai po kita pwedeng magkuaning retrato kan sa tuyang mga official ballots, kan sa tuyang ECM, kang voter receipt, bawal po yan ta. Pinagbabawal po yan kan sa tuyang Commission on Elections Naga, asin ka nga COMELEC po sa bilog na nasyon. Asin yan po sa satuyang TV screen ang satuyang sitwasyon sa mga eskwelahan, sa mga voting center igdi sa syudad ni Naga. Asin may enot na pong pinagpadara sa satuya na sa may Ratay Elementary School po, precinct number 131A, hali po iniyo kay Maria Teresa Bonot, na kang itinaupo sa inda ang official ballots, igwa na po ini yung mga bilog, asin kang inilaog po sa ACM, naging invalid na po ini. Kaya permita pong i-check ang satuyang official ballots, kaipuhan po, malinig po iniyo, asin mayong shade para po ang satuyang boto maging counted. Asin kung may mahiling man po kita, ipaaramta po sa satuyang mga electoral board na yaon dyan, mga poll watchers, para matawan po ninda ninggiya kung ano ang dapat gipuhon. Asin yan po, ang satuyang sitwasyon ngunyan na borotohan sa bilog na Bicol Region. Asin igwaman po kitang mga kaibanan na correspondent hali sa manlain-lain na banwaan sa Camarines Sur. Asin araatyan po mahihiling niya to kung ano pa ang mga sitwasyon dyan sa saindang lugar. Asin mainit na po sa luwas kan mga voting centers, uulitin ta lang po para sa tuyang mga senior citizen na ngunyan na boto pa lang po. Asin sa satuyang publiko na magdara po kita nin tubig, payong, pamaypay, tangaling maiwasan ta po ang anuman na insidente. Asin igwa na nga ni pong nai-report na magkapirang kariribukan sa pila, partikularmente po dyan sa Mabolo Elementary School, ninhuli sa halabang pila, haloy na proseso kaini, kung kaya magbalon po kita dailang kan tubig, payong, kundi pasensya po, ta inaasahan ta na ngunyan na amay, dyan madaragsaan po ang satuyang mga botante. Ayan po. Pagirumdom ulit, magpili po kita ning tama sa mga kandidatong nagdadaralagan ngunyan na midterm election po para sa satuyang local and national election. Asin ngunyan po, makakaibanan ta po niya to sa mga schools na po, ang sa tuyang mga campus correspondent po kan Naga College Foundation. Igwa po kitang mga correspondent hali sa Naga City Science High School, kung saan po maboto po si Attorney Lani Robredo, Mabolo Elementary School, Barangay Poro, Kanaman, Camarines Sur,
Pasakaw Central School, F. Simeon Ragay Camarines Sur, Concepcion Grande. Nayaon na po kasubago ang mga nagdadalagan sa pagkakongresista na sina Noel De Luna at si Nelson Legacion. Nakasubago pa po sila nakapila, alagad baka tapos naman sila magboto sa oras na iniyo. Pasado alas 8 na po ning aga, asin kung may hiling tanyato, iniyo na po sa tuyang screen sa loob po kan campus, kan Viscas, kung kaya para po sa mga maboto ngunya na aga, balon po kita ning pasensya, nin hulita, madaragsaan po talaga kayan ang satuyang mga botante. As in, kung may mahiling man po kamo na mga kariribukan, pwede po nindong isend ang picture as in ang report sa samuyang Facebook page na Jenan TV 48 Naga para mahiling niya to kung ano po ang sitwasyon sa indong mga voting centers. As in, mahiling ta niya to, padagos po ang pagdagsakan mga tao sa satuyang mga voting centers. As in, sa ibang lugar po sa Banwaan kan Camarines Sur, hinahalata po niya to. At iba pang mga nagdaralagan na kandidato na maboto po ara at siyan lamang. As in, update po duman sa Pasakaw Central School, padikit-dikit naman po nag-aarabutan ang mga botante igdi. As in, may mahihiling pa kitang mga senior citizens, person with disabilities, as in pregnant woman, nanday po nakaabot kasi bago. Alas 5 hanggang alas 7 sa indang pagboto, alagad igwaman pong priority lane para sa sainda. Ayan po. Para sa tuyang kaaraman po ang pagboto ta po, igwa kitang 12 senators, sarong party list na bobotohan, sarong kinatawan kan distrito, sarong gobernador, sarong vice-gobernador, asin mga miyembro kan sanggunian panlalawigan. Asin para sa syudad din Naga po, sarong mayor, sarong vice-mayor, asin miyembro kan sangguniang panglungsod. Asin permita pong isipon, kasubago, sabi ta po, pwede ang undervoting, pero dai po pwede ang overvoting para ang satuyang mga boto po ay mabilang sa mga posisyon pong iyan. Ngunyan, ang satuyang automated counting machine po pala hali pa sa ibang bansa. Magayunan po ang feature kay Niyo, kaya inaasahan po kan Commission on Elections Naga na magiging smooth ang dalagan kan satuyang eleksyon ngunyan na aldaw na iniyo. As in, ang ngunyan nga ni po, ang new feature kan satuyang ACM, igukit ang 14-inch screen kung saan mahihiling po nindo si mga binoto po nindong kandidato sa mga partikular na mga puwesto. As in, may resibo man po iyan para mahiling ta kung tama ang satuyang mga binilugan na kandidato. As in, mayo po dapat ibang makahiling po kayat kundi kita lamang po. As in, as of the moment, padagos po ang satuyang borotohan ang Pirilaan 2025. As in, ngunyan po, sarong special report na naman po liwat ang satuyang madadalan. Hali po sa inyong lingkod, Cristina Alcanzo Reyes. Ini ang hilera kan mga magagayon as sindikalidad ng mga bag idi sa atubangan kan Solid Waste Management Office nagibo kang Waste Diversion Section asin isay ang mahuna na ang mga bag na ini gibo sa mga tarpaulin asin campaign paraphernalias na ginagamit ngunyan na eleksyon. Nagpapahiling na ang akala mo dain na mapapakinabangan pwede pang magibong magayon. Ang mga binabaklas ng mga tarpaulin kan mga kandidato ngunyan na eleksyon ang pinagpapagalat kan waste section na i-recycle asin tawan bagong buhay. Ini pwedeng magimong backpack, pencil case, fashion bag asin iba pang pwedeng magamit sa pang-urual daw. Susog sa pamayokang waste diversion section kan SWMO na si Sheila Rakadag. Mas dakol ang magigibo nindang ngunyan. Bako lang sa bag na ginagamit sa pagklase kan mga estudyante, igwaman silang eco bag na pwedeng gamiton bugtakan pag nagsasaod. Kami man, digdi sa solid waste, has part kang sa muyang diversion, si mga nabaklas ming tarpaulin is dakol ming magigibo na kayan. Gigibohon ming backpack, and then fashion bag, and then pencil case, and then lunch bag. Tapos, ano pa ito? Igwa pa kaming sarong naisip kaya nagigib, mga sling bag. Mas dakol ming ano kayan, magigibutan ngunyan. Lalo na especially pag masaod, gigibuhon ming, aside kang sako ba, gigibuhon ming eco
tarpaulins bag. Pagkatapos kan eleksyon, baralikan naman sa klase ang kasisibutan kan publiko kung kaya may nagkaperang magurang ang nagbibisita sa saidang opisina tanganing magbakal kan mga baratong alagad magayon na bag na saidang pinagtahi. Pinaglinaw man ni Rakadag na kadiit man lang na donasyon ang saidang pinaghahagan para magpadagos-dagos ang saidang serbisyo. Si ibang parents na minsan na cannot afford, nagdidigdiyan sa mo, hinahagadan milang kaning dikit na donation. Pag limbawa nagkaipuan kwarta ninda 20 sana 30, yan na po yan. As in quality man talaga ang samuyang bagpak na sa mga pang grade school na mga aki. Sa college nga is pwede man siya eh. Kaya talaga na man ako mapapasok kang product me. Tahiling mo nindo ma'am o ang sa mong quality is talagang magayon siya. Maog man subot ang sa idang grupo hulikan magayon na feedback hali sa publiko. Ini man subot ang nagsisilbing inspirasyon para ipadagos tinda ang pagtahi nin mga produktong makakatabang sa publiko asin sa kapalibutan. Ini si Cristina Alcanzo Reyes, sarong boto sarong banwaan para sa Janan TV 48 Naga 2025 Election Special Coverage. Ay sinyan po ang satuyang special coverage hali pa dyan sa Solid Waste Management Office. Kaibanan po ang pamayokang Waste Diversion Section na si Ma'am Sheila Rakadag. Asin sa iya pong pinagpunto igdi sa satuyang special report na si mga tarpaulins, camping paraphernalias, akala ta data na ini magagamit, pero para sa SWMO po, dakulang tabang inisa sa inda para mag-ibok ang satuyang mga fashion bags, mga school bags na mga gamit na po pagkatapos kan eleksyon, ang kasiributan na naman po kan sa tuyang publiko, iyo ang baralikan sa klase. As sinasabi man po idi ni Ma'am Sheila na iniyo po naghahagad man lang sindaning kadikit na donasyon para mamantinir ang sa indang trabaho igdi. Asin si sa indang mga materyales na ginagamit igdi. Magayon man iniyo, ta di man po masasayang ini, di man po ini makakaraot sa satuyang kapalibutan. Ninhuli ta iniyo nga sa tuyang mga tarpaulins, magagamit ta pa po niya to. Asin magayonon po ang kalidad po kan mga bags na pinapabakal po dyan sa atubangan kan Solid Waste Management Office. Asin kung gusto po nindong bisitahon, yaon lamang po dyan si Ma'am Sheila Rakadag. Asin ngunyan po, kasubago po, 7:51 AM po, munya na aga, hali sa San Agustin Elementary School, Iriga City, nagboto na po si Migs Villafuerte and Laila de Lima. Asin igwa naman pong mga ibang kandidato ang mga nakapila po dyan. Kaya talagang antabayanan na po niya to ang iba pang detalles po kan sa tuyang mga sitwasyon hali sa man iba-ibang eskwelahan, man iba-ibang voting centers igdi sa syudad ng Naga, asin sa banwaan, sa mga banwaan po igdi sa Camarines Sur. Asin para sa mga dai pa po nagboboto, asin dai pa po ninda aram kung saan po ang sa indang mga voting centers, pwede po kamong magpasiring sa website kan COMELEC, asin hilingon ta po niya to ang satuyang mga polling percent para mas madali po kung may mga nagtatrabaho pa ngunit na aga kasi na plano nindang magboto at siyan na hapon hanggang alas 7 po ang pagboto ta po ngunyan kaya halabaon po ang oras na pwede po kitang maghapol. Asin kung data po mahiling sa satuyang website, pwede po kitang magpasiring dyan sa atubangan kan Commission on Elections Naga. Nakapaskil man po si listahan kan mga pangaran po kang mga polling percent asin hilunguntan niya to kung yaon po si satuyang pangaran. Asin kung di ita man po mahiling, magdiretsyo na po kita sa opisina kan COMELEC Naga asin haputon ta po niya to. Pinagsambitan man po ni Attorney Maiko Huya na kung di man po din do mahiling ang sa idong mga pangaran sa website kan COMELEC sa nakapaskil po sa luwas kan sa idong opisina, sasabihon man po daaninda ang rason kung taano mayo ang sa indong pangaran. Asin, yan po ang sitwasyon sa Mabolo Elementary School na nahihiling ta po sa satuyang mga screen. Iyan na po si sinabi igdi kang satuyang correspondent hali dyan sa Mabolo Elementary School. Meron pong kariribukan po dyan ninhuli ta. Medyo haloy si proseso kana pagborotohan alagad magiging smooth man po yan, ara at siyan lamang po ta.
Siyempre, dagdag pa po kaiyan ang init kan panahon, nagiinit man po ang pamayo sa tuyang publiko, pero pasensya po ang tuyang kaipuhan na balon ngunyan na aldaw po iniyo. As in, uliton talang yato po, ang sa tuyang mga kandidato na nagdadaralagan ngunyan, si Attorney Lenny Robredo po, maboto po siya sa Naga City Science High School, as in nainot na pong magboto ang mga nagdadalagan bilang kongresista na si Noel de Luna, si Nelson Ligacion sa Concepcion Grande Elementary School po. As in, sa iba pa pong lugar, hindi sa Camarines Sur, as in Ciudad de Naga, hinahalat na po manyato ang iba pang kandidato na nagpipirila po, as in naghahalat kan sa indang pagboto po parang ngunyan na aldaw pong ini. As in, may mga accessible voting center po palang kita na harani o nasa loob po kan mga komunidad para sa satuyang mga indigenous people. As in, igwaman po kitang PDL Special Polling Place na yaon sa loob kan mga detention center o jail facility para sa satuyang mga persons deprived of liberty. So, gabos po kita, may karapatan po magboto, kaya gamiton ta po ining karapatan na iniyo para pilion ang mga kandidatong karapat-dapat po sa mga pwestong pinagdadalaganan po. Ngunyan, haliigi sa Karanan South Elementary School sa may Pasakaw, Camarines Sur po. Camarines Sur, nagdadagsa naman po ang mga botante as in luhay-luhay nang nag-aabante ang pila. Talagang daragsaan po ngunyan na aga, kung kaya talagang pasensya po ang satuyang kaipuhan na balunon. As in, para sa Pasakaw Central School man po, may man pong kariribukan na nangyayari dyan. Smooth po ang dalagan kang sa tuyang Pirilian 2025. As in, hilingon ta pa kung ano si magiging sitwasyon ara atsyenta, amay pa, 8-12 pa lang po ning pagkaaga, dakol pa pong pwedeng mangyari sa mga voting center igdi sa syudad ni Naga. Uliton ta po niya to, para sa kaaraman kan publiko na bawal na pong mangampanya sa paagi kan mga pagsulot ning bado na may muka kan sa tuyang mga kandidato, mga bracelet, mga campaign paraphernalias, bawal na po yan sa loob kan mga voting centers. Minhuli yan po against naman po sa pinapatupad kan sa tuyang Commission on Elections, as in cellphone po, bawal po kita magkuaning retrato sa laog kan mga voting centers. Iuliton ta po diato yan. Pwede magdara alagad da ipo pwedeng magkua din retrato sa satuyang mga voter receipt para mahiling ta po niya to kung ano po ang mga nangyayari sa tuyang mga voting center. As in, mabalta po kita, dakulon pa po kitang aaramon sa mga sitwasyon sa Camarines Sur. As in, mabalta po ang Genan TV 48 Naga Election 2025 Special Coverage. Welcome to Naga College Foundation Incorporated, College of Accountancy and Finance, where we don't just educate, we elevate. Our college combines excellence with innovation. We aspire to provide you with the competencies and expertise required for success in the ever-changing finance world. Equipped with cutting-edge technology, our students learn hands-on with industry-standard software. Our program also offers a high-quality facility. Discover your path to success in accountancy and finance at Naga College Foundation Incorporated. Be a certified CAF Tiger. Join a community where creativity knows no bounds, where every idea is nurtured and every voice is heard. Discover your path, forge your future, and make your mark in the College of Arts and Sciences, where curiosity meets creativity and every voice is heard. A place where innovation thrives and diversity is celebrated. Here in CAS, of course, you can be whatever you want to be. NCF, College of Arts and Sciences. Explore, create, transform,
and innovate. Join us and be one of CAS. Welcome to Naga College Foundation, College of Business and Management, where your future in the business world begins. We offer a variety of programs tailored to equip students with knowledge, practical skills, and experience to prepare them for the challenges of the global marketplace. Our dedicated faculty members are industry experts and are committed to hone future entrepreneurs, marketing professionals, and business leaders. Begin your quest towards a successful career in business at NCF College of Business and Management. Enroll now and be a certified business-minded tiger. Eyes on the target because it is time. One target, one mission. Designed for real-world challenges. Unlock your potential today at Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Leap into the limitless possibilities at the Naga College Foundation Incorporated College of Computer Studies, where your journey to becoming a tech visionary begins. We provide cutting-edge curriculum and state-of-the-art facilities to create an ideal setting for hands-on learning and innovation. We offer 4 programs where you will develop your critical thinking and problem-solving, equipped with technical skills in fostering professional growth. Your future in tech starts here. Choose NCF College of Computer Studies. Welcome to Naga College Foundation, College of Health Sciences, where we invest in shaping the future of the healthcare industry, with competent clinical instructors that guarantee students to obtain the best possible hands-on instruction. With multiple private and public linkages, along with community-based programs that further elevate our students' learning experience. Our institution provides immersive laboratories, AI-powered patient models to innovate learning environments to help the students to gain hands-on experience with the current technology. Be part of us as we go on a quest to build a healthier future while unlocking your full potential here at Naga College Foundation, College of Health Sciences. To empower the next generation of engineers, the Naga College Foundation College of Engineering focuses on developing the analytical skills of students, hands-on experience, and engagement in technology-based research and innovation. Our top-grade facilities, newly acquired tools and equipment, exceptional faculty, and comprehensive curriculum ensure that students are well prepared to meet the demands of the engineering profession. We want you not just to be job ready, but innovation ready. Be an empowered and CM engineer. Enroll now. Mga gamit sa eskwela, gustong gusto ni kuya, mga kailangan ni nanay, dekorasyon sa ating bahay, mga gamit ni tatay, at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela, kumpleto ka. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela. Sa 6 na pirasong bibilhin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng Sandocena, ang discount mo ay lalaki pa. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan. Tipid ka na, may diskwento pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela.
Sa antena, kumpleto ka. Sa antena, tipid ka na. Sa antena, may sweldo pa. Sa antena. Here at the NCF, you can build a resilient foundation for your career. Our department can offer you the best academic journey. College of Teacher Education can give you first-hand experience to hone your specialties with its equipment that can enhance your skills and knowledge. Also, to develop lifelong learners who are globally competent and ethically efficient and responsive to the needs of the time. Do you want to leap into your future? Be part of the College of Teacher Education. At the heart of every dreamer lies a future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Nagbibuwalta po kita para sa tuyang special live coverage ngunya na Pirilian 2025. Asin kasubago po, nahiling naman po niya to ang sa tuyang mga special report halis sa tuyang correspondent na si Cristina Valenzuela para sa tuyang mga senior citizen. Asin ang sa tuyang special report po manungod sa Solid Waste Management Office para sa mga tarpaulins asin mga campaign paraphernalias na ginigibo po niya tong mga fashion bags, school bags, asin mga iba-iba pa pong mga produkto na magagamit kan publiko. Asin nahiling taman po niya to kasubago ang sa tuyang mga sitwasyon halis sa man iba-ibang eskwelahan na igdi sa syudad ng Naga na nagsisilbing voting center po. Ngunyan sa Naga City Science High School man po, padagos man po ang pagboto kan sa tuyang mga botante. Halit po yan sa tuyang mga correspondent dyan. Si Jobert Azur po ang nakabantay sa Naga City Science High School. Asin hinahalap man po niya to ang pagboto ni Attorney Lenny Robredo ngunyan na pagkaagapan po. Asin paalala po sa tuyang mga botante na kaipuhan ta pong hilingon ang sa tuyang mga official ballots dapat po malinig gusot ang sa tuyang mga official ballots para po mabasa kang automated counting machine. Asin sa barangay Puro Kanaman Camarines Sur man po, nag-arabutan naman po ang sa tuyang mga botante dyan para magboto ngunyan na pagkaaga. Yaonon po dyan si Ariana May Bacaro na sa tuyang correspondent. Asin paalala po ang sa tuyang mga cellphone, dapat nasa sa tuyang mga bag lang po yan, nasa sa tuyang mga bulsa para di po kita magkaigwaning problema o insidente dyan sa tuyang mga voting center. Asin sa F. Simeon Ragayman po, igo po kitang 799 voters po dyan. Asin dakol man pong kada barangay dyan po, 38 na barangay sa Ragay Camarines Sur, gabos po yan may voting center. Asin sa iba naman pong mga voting precinct, digdi sa syudad din Naga, may hiling ta po niya to na dakol naman po ang mga nagpapasiring dyan na mga botante. Kaya para sa mga mabisita po, ngunyan na pagka-oras na iniyo, malanit na po ang init dyan sa luwas kan mga voting centers. Pasensya asin tubig po
ang kaipuhantang balunon ngunyan na pagkaaga. As in, update din po dyan sa may San Agustin Elementary School sa Banwaan kan Iriga City. Padagos man po ang pag-abot kan sa tuyang mga botante, as in nakapagboto naman po dyan ang mga kandidato na sina Migs Villaferte, as in si Laila de Lima po. Nahalipas sa tuyang correspondent na si Eugene Nueva na nag-aantabay po kan sitwasyon dyan sa San Agustin. As in, sa iba man pong lugar, as of 8 a.m. kasubago po, sa Mabolo Elementary School, padagos ang pagdagsa kan mga botante, naglalaba naman po ang pila. As in, inaasahan ta po na sa mga masurunod na oras, mas madakol po yan, kung kaya talagang aasahan ta na magiging maluya ang pagdalagan ka sa tuyang botohan ngunyan na aldaw na iningon yan na pagkaaga, partikularmente ninhulita gabos po nga mga botante nagdadaragsaan naman po dyan. Ngunyan sa Dr. Domingo G. Abseri Elementary School sa may Bagong Bayan, Surnaga City, igo po kitang 5% po dyan with a total voters of 4,499 po yan. Masarabayan yan ngayon na aldaw. Paalala lang po, hanggang alas 7 pa man po ang satuyang pagboto. Kung nasa harong pa man po kita, iniisip na magboto ng ngunyan aldaw. Kung habot na pong makadagdag sa pila o kung habot na pong maipit sa pila, as in sa init kan panahon, pwede pa man po kita at siya nabanggi at siya nahapon. Tanganing smooth po ang satuyang dalagan, as in nakaredy naman kung kaipuhantan din listahan ka satuyang mga bobotohan po dyan. Again, igo po kitang 12 senators, 1 party list, 1 governor, 1 vice governor, members po kan satuyang sangguniang panglungsod, sangguniang panlalawigan, 1 mayor and 1 vice mayor. Asin ngunyan po sa Karanan South Elementary School, as of 8:10 po kang pagkaaga, luhay-luhay naman po naghahabante ang pila po dyan sa Karanan South Elementary School. Asin igdiman po sa Kamaligan, palagos man po ang pag-abot kan sa tuyang mga botante po dyan. Sinihilungon niya to kung sa mga masurunod na oras kung ano ang magiging sitwasyon dyan, magiging smooth daw sa iba pang eskwelahan igdi sa syudad ng Naga, asin sa Banwaan kan Camarines Sur. Asin po sa sitwasyon man po sa San Agustin Elementary School liwat po sa Iriga City, yaon naman po ang mga jóvenes na maboto naman po para sa mga first-time voters po na mga kahovenesan. Kinakabahan po ang mga ini, alagad permi pong tandaan ang satuyang pagbawago mapuon po sa satuyang mga sadiri. As in, dakol man po ang satuyang mga kahovenesan na maboto ngunyan na pirilaan 2025, kaya hihilungon niya to kung ang boses ka na kahovenesan ang satuyang madadangog ngunyan. Liwat po, igo kitang 26 voting center igdi sa syudad ng Naga. As in, igo pong 145 automated counting machine na pinagtagama igdi sa syudad ng Naga, na igo pong 20 contingency machine. Kung in kaso man po magkaaberya ini yung sa tuyang 145 automated counting machine, igo man pong nakareserba ang Commission on Elections Naga. Alagad, para man po kay Attorney Mike Huyang, Election Officer kan Comelec Naga, para sa iya po, talagang hinihilingin na dahil magkakaproblema ang sa tuyang mga ECM ngayon na pagkaaga, ninhulit ang mga bago po iniyo. Kung kaya inaasahan ta po, smooth ang dalagan, magiging magayon ang resulta. As in, paalala lang po, permita pong hilingon ang sa tuyang mga official ballots, dapat malinig, mayo pa po ining shade para dai maging invalid. As in, hilingon ta po niya to, permitang hilingon ang sa tuyang voter receipt, hilingon kung tama si mga iniralaagtang mga kandidato sa satuyang pagboto. As in, ngunyan po, igwa pa pong mga senior citizen ang mga nagboboto sa regular voting hours po, 7 a.m. to 7 p.m. Pero may priority lane pa po sa indang nakatagama. Kung kaya sa mga kaibalan po ka mga senior citizen,
bantayan po niya to sinda. Asin sa punto pong iniyo, saro pa pong special report ang samuyang ihahatod. Hali pa po sa tuyang correspondent na si Malvin Machado. Kung ika-miyembro kang Board of Election Inspector o Department of Education Supervisor Official asin nakadistino sa polling precinct na yaon sa syudad o kaya poblasyon, syertong mayo kang poproblemahon. Alagad, paano kung ika-madistino sa perang sitio o barangay na kaipuhan maglakaw ning 3 oras patukad asin 3 oras giraray pababa? Ini ang eksperyensya ni Junjun Piña Florida Berso, DepEd DESO Supervisor asin nagtutok sa Buracan Elementary School sa Sangay, Camarines Sur. Kang nakalihis na final and testing and sealing kang automated counting machine, tinukad ninda ang 2 kilomaon Sangay, Camarines Sur. Ang ACM asin ballot box ang inilunad ninda sa pamaba para madara sa 2 kilomaon para makapag-testing. Mantang sinda todo lakaw sa malaboy na dalan na minsan nag-uuran, minsan mainit ang panahon. Kadahulong po kaming sir, experience po sa botohan po na ini. Inot na inot po sa pagdarapa lang po sir kang pamaba, kang DCM sa pamaba po. Naghahanap pa po kami ng malunadan kang DCM. Dahil po kaya na buhaton lang po ito. Kasi magabaton po siya. Tapos ang agihan po talaga, bako po talagang normal na agihan. Kasi pang-hiking na po talaga. Pang-hiking. Tapos po asin magkadakol pong dukot na haralangkaw. Tapos malabuyon po. Tapos mga patukat, perang patukat, perang istasyon ng tubig ang babaliwan. Yan po ang inagihan ng para maabot po ito. Then yung utopoling place po. Ngunya na Lunes, liwat ninda ining tutukadon para sa napabutohon ang 71 butante na hali sa Indigenous People o IPs. Enot ng pinagswistyo na pababao na sana para sa haraning lugar makapagboto. Alagad, may mga may edad ng butante kaya pinagmarhay na dumana na sana ini kan COMELEC. 71 po. 71 na butante na mga IPs. Karapatan po ninda na makaboto, dawa po harayo, inibumi po ang gabos para maabot po sinda. Dahil po sa COMELEC, tinawalan po kaming pribilehiyo na madumanan sinda. Naulangan po nagareklamo sir na sabi dahil ibaba na daa po ito para bauna daa po duman sa kilumaon, elemental dumana daa po magboto. Pero ang iba po talaga sir, may mga tao baga po na itong gururang na dahi naman po talaga kayang harayo na lakawon. Kaya tamang-tama man po talaga na bisitahon po talaga dumang ka mga teacher. Ang sakripisyong ini kang grupo ni Sir Junjun asin kan COMELEC sarong lakdang na nagpapahiling kang pagrespeto kang estado na madangog ang saindang tingog sa paagi kan pagpili kan magiging masunod na lider kang satuyang nasyon, kang satuyang komunidad. Pakiulay ninda Sir Junjun sa mga butante, lugod na masayang ang saindang sakripisyo na maipadangog ang saindang tunay na boses ngunya na eleksyon. Mensahe mi po sa publiko, irespeto ta po ang karapatan na makaboto. Ang boto po sagrado, bako ini dapat ipabakal or ipaluwas sa mga interes na daig para sa ikakaugmakang komunidad. Magpili kita ning maray na leader na may puso at ang prinsipyo para sa kaaraman kang gabos. Yan man lamang po ang sakuyang mensahe po sa gabos. Ako po si Melvin Machado, sarong boto, sarong banwaan para sa GNN TV48 Naga 2025 Election Special Coverage. Yan po ang special report hali kay Malvin Machado para sa tuyang istorya hali kay Sir Junjun Peña Florida Verso na sa tuyang DepEd DESO Supervisor
tulong oras na mataas, tulong oras man pong mababa, dyan sa Sangay, Camarines Sur, grabe man po ang itinataong trabaho kan sa tuyang mga maestro asin maestra para tauan ning karapatan, pagkakataon ang satuyang mga tugang na IPs na makapagboto asin magpili man po ning kandidato na matao sa inda ning pagbabago. Kung kaya sabi man nga ni Sir Junjun, tauan ning respeto ang satuyang mga IPs nin hulit asinda may karapatan man magpili kan mga matukaw na mga kandidato, matukaw na mga politiko ngunyan sa satuyang nasyon, syudad, asin banwaan. Nasabi naman po kasubago na may mga accessible voting center man po na nilaog na pinaranin na para sa tuyang mga IPs kung kaya gabos po kita may karapatan magboto para sa pagbabago po kang sa tuyang nasyon. Kaya di ita po pagsayangon iniyong pagkakataon na iniyo para magpili po kan mga kandidatong matao po sa tuya ning pagbabago, matao po sa tuya ning mga oportunidad sa mga masurunod na taon. Ang botohan po sa rong aldaw lang, alagad ang resulta kaini, ang epekto kaini, madanay po sa tuya sa laog kan tulong taon, kaya pilion ta po niya to ang mga kandidatong sa hilingtang karapat dapat para sa mga pwesto pong iyan. Asin para man po sa tuyang mga PDL, igo po kitang special polling place sa laog kan detention center asin jail facility para sa mga persons deprived of liberty. So gabos po, makakapagboto po ngunya na aldaw, kung kaya i-exercise na po yung karapatan na yan na magboto. And as of the moment po, kasubago lang, nag-abot na update po, hali igdi sa Pasakaw Central School, hali sa tuyang correspondent na si Kelly Francisco, nag-abot na po ang mayoral candidate na si Nino Taiko na maboto naman po ngunyan na pagkaaga. Asin update lang din po, hali sa Puro Elementary School kay Oriana May Bacaro. As of 8:30 a.m. po, naglalaba naman po ang pila dyan sa saindang voting center. Iyan po, sa tuyang screen, ang sitwasyon po sa Poro Elementary School, hali pa sa tuyang correspondent na si Oriana. Kung may mga gusto po kamong ipadarang retrato sa muya para mahiling ta po ang sitwasyon sa indo mga voting centers, mag-message lamang po kamo sa samuyang official Facebook page na GNN TV 48 Naga para to karon to po ang mga sitwasyon sa indong mga lugar. Asin sa iba pong eskwelahan, igdi sa syudad ng Naga, padagos po ang pagboto kan sa tuyang mga botante igdi hali dyan sa Mabolo o Balod Elementary School hali sa Tigaon, Camarines Sur. Igo po silang 3 clustered precinct asin dakol naman po ang botanting yaon dyan. Estimated po ning sa tuyang mga botante dyan is 2,334 po. Asin hinahalat na po niya to ang iba pa pong mga kandidatong nagdadaralagan ngunyan na maboto man po ngunyan na pagkaagas. Sa tuyang screen, Mabolo Elementary School, kasubago nga po na i-reporta na medyo nagkaigwan ng kariribukan po dyan sa Mabolo Elementary School. Hulita, naglalaba na po ang pila, nagdadakol na ang gustong magboto. Asin, paluway-luway lang po nag-aabante ang sa tuyang pila dyan, kung kaya pasensya, paulit-ulit na po yung sinasabi, madagdag po yan sa init kan panahon, mairinit man po ang payokan sa tuyang publiko, asin para makaiwas man po kita sa anuman na insidente, kariribukan, pagpasensyahan ta po niya to. Taginigibo man po kang gabos ang kang Comelec Naga, kang Comelec para sa Camarines Sur asin sa Bilog na Nasyon, ang saindang trabaho, tanganing matawan po ng oportunidad ang gabos na botanteng makapagboto. Kung kaya hilungon tapan po niya to kung ano pa si magiging sitwasyon po sa mga eskwelahan na yaon po dyan. And as of 8:25 po ngunyan na pagkaaga sa San Jose North Elementary School sa Pili, Camarines Sur, pano na po ang sa tuyang mga waiting and holding area ng mga botante, asin nag-abot naman po sa luwas ang pila kang gustong na magboto ngunyan na aldaw. Talagang inaasahan ta
tuwing aga po kan na burutuhan, kan pirilian, dyan po ang pagdagsa kan mga botante. Kung yaw pa man kita sa tuyang mga harong, pwede taman pong halaton, araat siyan, mga hapon, mga alauna, hanggang alas 3, hanggang alas 7 pa man po ang sa tuyang pagboto para maiwasan naman po ang kadakulon na tao, maipit sa pila, para dire-diretso lang po ang satuyang maging giya pagdumanta sa satuyang mga voting centers. As in, kasubagong aga po, naglibot-libot naman po ang satuyang correspondent igi sa syudad ng Naga kung kaya aramon niya to ang sitwasyon dyan sa Camarines Sur National High School, kaibanan ang satuyang correspondent na si Cristina Valenzuela. Yes, Christine, yaon naman kita igdi sa Camarines Sur National High School kung saan ang mga maboto man igdi halip man sa barangay San Francisco, Naga City. Bala sa eskwelahan na iniyo, Christine, duwang classroom lang ang ginamit asin sarong ACM. 290 man na mga botanteng nakarehistro ang inaasahan na maboto nguya na aldaw. So bago nga ni, Christine, nakaulay taman ng ibang mga PPCRV volunteer asin mayo pa man sindang nanotaranin aberya puon kan magpuon ang borotohan nguya na aldaw. So hali igdi sa Camarines Sur National High School. Yan muna ang update, Christine. Sarong boto, sarong banwaan, ini si Cristina Valenzuela para sa GNN TV 48 Naga 2025 Election Special Coverage. Asin yan po ang sitwasyon sa Camarines Sur National High School Kasubago po. Asin nasabitan na nga po ni Cristina Valenzuela na igwa po kitang 218 voters po halin dyan sa San Francisco, syudad ni Naga. Sarong barangay lang po ang yaon dyan sa main campus po kan Camarines Sur National High School. Asin igwang duwang classroom po na pinagtagama ang eskwelahan para sa tuyang mga botante dyan. Asin sarong automated counting machine. Asin pinaghandaan naman po dyan kang principal po kan Camarines Sur National High School na si Sir Sulpicio Alferez na enot minanganing nakaulay pong iniyo na pinaghandaan na po ninda ini. Igwa naman pong waiting area para sa gabos na mga botanteng mapasiring na po tulos. Asin igwa man po kita mga personahe ka Naga City Police Office na nakaantabay po dyan para siguraduhon ang seguridad. Asin nasambitan man po ni Sir Sulpicio Alferez na sa pagiging principal niya man po kan Kamhay, mayo man pong ano man na insidente ang nangyari igdi kan mga nag-araging pirilian igdi sa Camarines Sur National High School. Asin mahilig naman po niya to sa satuyang mga screen. Yan po ang naging sitwasyon. Nag-arabutan na po ang satuyang mga botante. Asin mga nainot na nga po kasubagos sa satuyang mga senior citizen. Asin person with disabilities, asin ang satuyang mga pregnant woman. Ulitin to po niya to kung di pa po nakaboto si mga priority ta po. Pwede pa po kamo magboto mo niya ng regular voting hours. Minhulit may priority lane po para sa Indo. Ang satuyang pagboto po, 7 a.m. to 7 p.m. Kaya halawig pa po ang satuyang oras, 8:43 pa lamang po kang pagkaaga. Dakulan pa po kitang oras para isipon kung ang mga kandidato ta pong bobotohon ngunya na pirilian, deserving karapat dapat para sa saindang mga pwesto. Pwede pa kita mag-research, isay daw ang mga kandidatong ini, ano ba si mga plataforma di gobyernong sa indang pinaglatag sa publiko. Ninulit balikan ta sinabi igdi ni Ma'am Medi Magalon na kasubago sa satuyang special report ni Cristina Valenzuela na sabi niya na dapat ang mga kandidato po dailang matibay sa puon, habang nagkakandidatura, yaon dyan, nagtatabang, nahihiling ta, nag-house-to-house visit, alagad kaipuhan po kapag sinda nakatukaw na sa indaw mga pwesto, kaipuhan po na danggun ninda kung anong kaipuhan kan sa indang mga nasasakupan, dai po paglingawan si mga pangako, platapormang sa indang pinaglatag para sa indang opisina. Asin ngayon po, update man po igdi hali kay Kenneth Del Mundo, 8:30 a.m. po. Halabang pila na kan mga botante, abot hanggang gate na po kan eskwelahan. Asin Voters Assistance Desk nakaalerto man para sa mga botanteng kaipuhanin asistensya,
manungod sa pagboto po yan. Hali yan dyan sa Mabolo Elementary School. Nakasubago pa po itong sinasabi na halabaon na po ang pila dyan sa saindang eskwelahan. As in, hahalatun ta po niya to kung ano pa po ang mga mangyayari sa mga masunod na oras po kan sa tuyang Pirilian 2025. Kung kaya, kung may kaipuhan man po kita, igawa man po kita dyang Voters Assistance Desk para sa satuyang mga botante. Kung kaipuhan po nindo ng tabang, kung ano dapat sigibuhon, as in, yaon lamang po sila dyan, nakaantabay po. Ngunyan, sa satuyang screen, ang sitwasyon man po sa Naga City Science High School na iyo po ang eskwelahan na bobotohan ni Attorney Lani Robredo. As in, hinahalata lang po ang sa iyang pag-abot sa eskwelahan pong iyan. As in, sa Concepcion Grande, may mga nakaantabay man po kita dyan na mga correspondent. As in, sa San Jose North Elementary School, si report po kasubago na nagdadakol na po ang mga botante. As in, pano na ang waiting or holding area po dyan sa San Jose North Elementary School. Halit po sa tuyang correspondent na si Mary France Lanubuso. As in, liwat ang sa tuyang mga official ballots, ingatan ta po, mayong ibang pwedeng makahiling po kay mga official ballots na iyan, kundi kita lamang po. Pag katapos na pong magboto, magpasiring po kita sa tuyang automated counting machine, yaon po ang sa tuyang mga electoral board para i-assist kita kan paglaog ang official ballots sa mga ACM. As in, duman po sa 14-inch screen, may hiling ta po si summary kan sa tuyang pinagbotohan. As in, maluwas man po iyan ng voter receipt. Hilungon ta po niya to kung tama si mga binoroto ta sa kanya-kanyang mga pwesto. Mapa-national man po iyan o local, kaipuhan po tama. As in, kung may mahiling man po kita na dai tama, ipaabot ta po sa mga electoral board na yaon dyan sa laog kan mga voting center. As in, padagos po ang pag-abot kang sa tuyang mga report kan sitwasyon sa syudad ding Naga, as in sa bilog na Banwaan kan Camarines Sur, kaibanan po ang sa tuyang mga correspondent siya. As in, ang bilang po kang sa tuyang mga senador, 12 po. Pwede kitang mag-undervote, pero di po pwede mag-overvote. Overvoting po, 12 lamang po, di po kita pwede maglagpas. Kung 13 man po, maging invalid na po ang sa tuyang boto para sa puwesto pong iyan. Sarong party list po, sarong kinatawan kang distrito, sarong gobernador, sarong vice-gobernador, mga miyembros po, kansangguni ang panalawigan, sarong mayor, sarong vice mayor, as in mga miyembros, kansangguni ang panglungsod. Ayan po. Para sa tuyang mga residentes kan syudad din Naga, ang sa tuyang pagboto po, importante po iyan, ngunyan na aldaw pong iyan. Para sa iba, sarong aldaw lang iniyo, pero sabi ta po, ang epekto kaini madanay po sa tuya sa laog kang 3 taon. Kung kaya, gamiton ta po niya to ang karapatan na iniyo para magpili ng mga kandidatong sa hilinta, magigibuhan ng paagi ang sa tuya mga problema, mapa-edukasyon man yan, health o sa kung ano man pong kaipuhan kang sa tuyang publiko. Ngunyan po, hali dyan sa Sangay Camarines Sur, update po as of 8:48 AM. As of now po, pinapaayos tinda si pila, as in mas nagdadakol po si mga nag-aarabutan ng mga botante. As in, ang iba man po naghaharali na ninhuli sa sobrang laba kang pila, garo iisipon ninda at siya na lang pag nagadiit po ang satuyang mga botanteng nakapila dyan sa Sangay Camarines Sur. As in, namamatean naman po. Kasubago pang alas 7, mati-mati ta na po ang init kang panahon. And even ang satuyang mga vendors, may mga open tent naman po sila dyan. Magbakal po kita ng tubig, payong kung kinakaipuhan po yan. As in, sa satuyang mga senior citizens na nagboboto pa po, sa oras na ini, 8:49 AM po, kaipuhan ta po magbalo din tubig, kaipuhan ta po may kaibanan po kita kung maboto kita, ninhuli sa kadakulan pong tao sa mga voting centers, pinaglalauman ta po na mayong insidenteng mangyari, mayong violence ang mangyari
sa mga banwaan kan Camarines Sur. Pero inat na pong nasabi yan ni Regional Director kan PNP na si Police Brigadier Andre Perez Dizon na mayuman po kita nag-red category sa bilog na Bicol region o hindi sa banwaan, mga banwaan kan Camarines Sur, yaon lang po kita sa orange category, green category, arog po kan syudad ni Daga, kung kaya inaasahan ta po na maging secured ang satuyang Borotohan, kung kaya kita po, kung may mahiling man po kitang kaduda-duda sa satuyang kapalibutan, ipaabot na po sa satuyang mga personahe kan Naga City Police Office o kan Camarines Sur Police Provincial Office para matawan po ning dalan asin mahiling ta asin maging matuninong ang satuyang pirilian ngunyan na aldaw. Asin sa samuya pong pagbuwalta, aaramon ta pa po niya to ang mga sitwasyon sa iba pa pong banwaan sa Camarines Sur asin sa syudad ni Naga. Ini po ang One Vote, Genan TV 48 Naga Election 2025 Special Coverage.
Nagbabalik po kita para sa tuyang special coverage kang sa tuyang local and national election ngunyan na aldaw, Mayo 12 po, 2025. Kasi padagos po ang paglaog sa tuyang mga updates halis sa man iba-ibang lugar, hindi sa syudad di Naga, pati sa bilog na Banwaan, Camarines Sur. Hindi po sa Mabalod-Balod Elementary School, padagos po ang paglaog sa tuyang mga botante sa indang mga voting centers. As in, nainot na pong magboto sa tuyang mga senior citizens, person with disabilities, pregnant women, as in maski nakalagpas naman po sinda sa naitaong oras sa inda, igwaman pong priority lane para sa inda. As in, di man po kasali sa priority lane na ini si mga botanteng may dara po ning mga aki. Kung may mabantay man lang po sa indong mga harong, di ita na po pagdarahon ng satuyang mga aki para makaiwas naman po ta naglalaba na po ang satuyang pila sa mga voting centers sa mga eskwelahan po igdi sa syudad ng Naga asin sa Camarines Sur. Tanganing maiwasan taman po niya to na pati si mga aki po makamate ning init asin pagdakol ning tao. Kung kaya iwalat na lang po sa satuyang mga harong kung may mabantay man po. Asin, yes, Christine. Sa satuyang screen ang satuyang mga sitwasyon sa iba-ibang eskwelahan igdi sa syudad ni Naga. Asin sa Iriga City man po, igwa naman pong mga naghaharaling mga botante ninhuli sa init pong namamati ninda. Asin inaasahan ta po na yung mga botanteng iniyo, mabaralik pa po yan at siyan na pagkahapon ninhuli ta, padiit-diit naman pong mababawasan ang satuyang mga nagpipirila po dyan. As in, sa satuyang screen, dyan po yan sa Sangay Camarines Sur, hali po sa satuyang correspondent na si Trisha Valentino. Kung kaya inaasahan ta po, yung dakol na tao pong iyan sa pilang iyan, araat siyan po, padiit-diit naman po iyan, mahali. Pero, permitang tandaan na kung may oras pa man kita at siya na hapon, pwede pa man po kita magbalik hanggang alas 7 po ang satuyang borutohan. Ngunyan na pagka-aldaw po, kung kaya si mga akita po, di ita na pagdarahon. Kung may trabaho pa po kita at siyan, igwa pa po kitang oras para magboto. Asin kung nahiling ta po na dakulon pang nakapila sa mga voting centers na nakatagama sa Satuya, pwede man po kitang magbalik ara at siyan. Tanganing maiwasan taman po ang halabang pila, makamatining sobrang init. Dinhulita talagang isasabay po iyan sa satuyang init kang pamayo. Kung kaya pasensyahan pa po ang pilang ini asin ginigibo po kan Commission on Elections ang gabos para matawan po ning oras ang gabos na mga botanteng makapagboto ngunyan na aldaw pong ini. Asin, sa kaaraman po kang gabos, assumption of office po para sa mga manggagana po sa gabos na posisyon na sa tuyang pinagbobotohan ngunyan na aldaw ay sa June 30, 2025 man po. Asin, sinabi man po yan ni Attorney Mike Cucuya na pagkatapos pa lang po kan botohan ngunyan na aldaw, 7 p.m. election officer po kan Comelec Naga, maaaraman ta naman po niya to ang mga kandidatong manggagana. Mabilis lang po ang proseso kayan, mabilis lang po ang pagbilang kaiyan ninhuli sa satuyang magayon na technology, as in magayon na mga feature kang satuyang automated counting machine. As in, inaasahan na baka at siya nabanggi may mailuwas na pong resulta kan borotohan ngunyan na pagkaaga pong ini. As in, ang update po sa satuyang mga eskwelahan igdi sa syudad ni Naga, dyan sa Puro Elementary School, kan Kanaaman, Camarines Sur, naglalaba po liwat ang pila po sa indang mga eskwelahan. As in, nagdadaragsaan naman po ang satuyang mga jóvenes na maboto ngunyan na pagkaaga pong iniyo. As in, ang mga senior citizen po, igwa pa man pong nagpapasiring sa mga voting centers. Di po kamo mag-alala, igwa pong priority lane para sa indo. As in, hinahalata lang po ang iba pang mga kandidatong mapasiring sa indang mga voting centers para magboto po ngunyan na
pagkaaga. As in, uliton ta lang po niya to na kapag yaon na po kita sa laog kang sa tuyang mga voting centers, siguraduhon ta po na ang folder ta yaon sa atubangan ta, ang sa tuyang official ballots mayo po ning gusot maski anong ati duman sa tuyang official ballots, as in maitatao man pong marking pen ang sa tuyang mga electoral board para iyo po ang gagamiton ta sa pag-shade para sa tuyang mga napiling kandidato. As in pagkatapos po kaya mapasiring na po kita sa automated counting machine, kita po mismo ang malaog kang sa tuyang mga official ballots. As in may hiling ta sa 14-inch screen ang summary kan mga binutohan ta, as in maluwas man po yan ning voter receipt, as in hihilungon niya to kung ini yung mga pinagboto ta yaon sa tuyang voter receipt. Hilungon ta baka may mga kaso po na iba man si binoto sa indang mga official ballots, iba man si maluwas sa indang voter receipt. Kung mangyari man po iniyo, ipaagita po iniyo sa tuyang mga electoral board na yaon lang po sa laog kang sa tuyang mga voting center. As in, ang sa tuyang Lupi, San Fernando, sa may Lupi Elementary School, update po dyan, yarao naman po ang sa tuyang mga butante nagpapasiring dyan sa mga eskwelahan. As in, hinahalata man ng yato ang iba pang banwaan sa Camarines Sur. Yan po ang sitwasyon sa Lupi, San Fernando, sa Lupi Elementary School. Kung nasa pila man po kita, aron po kayang kinanay duman sa tuyang sarong picture, inggo po kita dapat darang payong, as in, duman lang po kita sa, pwede kitang may shade po para at least di po kitang mainitan na maray. As in, maiwasan ta po kung ano man na insidenteng mangyari habang kita nakapila sa halaba pong iyan. Tangaring, ay gumawa po kita mga medical assistants sa palibot po sa tuyang mga voting centers. In kaso man po may mga mangyaring insidente po dyan. Kung may kaipuhan po kamong tabang, yaon man ang sa tuyang mga personahe kan NCPO, as in Camarines Sur Police Provincial Office, as in ipaabot lang po sa inda ang sa tuyang mga concern. Ayan po. Sa tuyang mga nagdaralagan sa pagkasenador, pagkagobernador, vice-gobernador, mayor as in vice mayor, igdi sa siyudad ng Naga, aasahan ta po na aratsyan. Pagkatapos lang po kan sa tuyang voting hours, maaaraman ta na po ang resulta kan borotohan na ini. Piliun ta po niya to, maging critical kita sa pag-isip kung isay ng mga kandidato ang sa tuyang bobotohon. Dailang po si mga aramtang pangaran, dailang si mga sikat, kundi pati naman po si mga platapormang sa indang pinagtao, pinag-ilihir sa tuya. As in, hilungon taman po niya to, kung iniyo daw mga kandidatong iniyo, may pagkakataon na kapag sinda, nakatukaw na sa mga pwesto, makakataos inda ning marahay na oportunidad sa mga Bicolano, Nagkenyo, asin sa mga Pilipino. Asin, dapat sa mga magiging rason sa pagboto sa mga kandidatong iniyo, iyo ay sinda may puso sa pagserbis sa mga tao sa idang napapalibutan, kung kaya piliun ta po ang tama, asin marhay na kandidato. Dahil po kita magdangog sa mga sabi-sabi lamang, kung kita nagtutubod sa sarong bagay, ito po ang satuyang gibuhon. Tama po ang satuyang gibuhon. Ngunya na pirilian 2025. As in, alas 9 na po ning pagkaaga, as in, igwa naman po kitang dakulo na pong mga botante sa laog ng mga voting centers igdi sa siyudad ni Naga. As in, inaasahan ta pa po yan na madakol hanggang ngunyan na mga alas 10 ning pagkaaga, madakol pa po ang pila kaiyan. Sinaasahan taman po na magiging halaba man po ang mga pila ninhuli sa ibang mga schools, sa mga voting centers, sarong classroom man lamang po ang nakalaag na mga voting areas para sa satuyang mga botante. As in, mahilig taman po niya to si Digdi, ang mga larawan, mga retrato, kang mga sitwasyon igdi sa siyudad
nin Naga. Sinulunta po niya to kung kamo man po nagdadalan po ning live igdi sa General TV 48 Naga, asin may mga gusto po kamong iparadis sa Samuya, isad lang po yan sa Samuyang official Facebook page na General TV 48 Naga. Asin kung mahiling man po kita na mga kaso ng invalid voting, pwede ta pong ipaabot sa Samuya, hihilungon ta po niya to iyan. Asin, gabos po na concern kan sa tuyang publiko, pwede ta pong iluwas igdi. Ngunyan, sa iba pa pong mga lugar, sa ngay Camarines Sur, Tigaon, Camarines Sur, Padagos po ang pagdagsa kan sa tuyang mga botante dyan. Kung kaya talagang maging pasensyado po kita ngunyan na aldaw na iyan. Igwaman po kita mga vendors sa mga luwas po sa tuyang mga voting areas, kung kaya magbakal na lamang po kamo dyan ng mga tubig. Asin paalala, liwat, ang mga akita po niya to, daita na po pag-iba sa satuyang pagboto, kung igwaman lang pong mawawalatan sa satuyang mga harong, ninhulita, mainit po ang panahon ngunyan, inaasahan ta po ini mga aki, na diin na po sila maipit sa pila po ngunyan na pagkaaga. Asin ngunyan, igwa naman kitang update sa Milaor, Camarines Sur, dagsa naman po ang mga tao dyan sa laog kang sa indang eskwelahan, sa laog ka sa indang voting areas. Asin inaasahan ta na madagdag pa iniyo hanggang Atsyan. Inaasahan ta na Atsyan na pagkahapon, baka diit naman lang po ang magpila, kung kaya kung kaipuhan ta naman lang na maghalat na Atsyan na hapon, pwede man po ninhulita hanggang alas 7 pa ang satuyang pagboto. Sa satuyang screen kasubago, nahiling ta po ang sitwasyon dyan sa Milaor, Camarines Sur. Nahiling taman po niya to ang satuyang mga residentes dyan, mga botante na naghahalat kang sa indang oras nin pagboto. Igwa pa po kitang mga senior citizens po dyan. May priority lane po para sa inda. Kung kaya talagang si mga guardian po ninda, ibananta po niya to ang satuyang mga senior citizen, asin ang mga tugang tang person with disabilities. Now, naglaog pong update, hali igdi sa Lupi Elementary School po, hali dyan sa Lupi, San Fernando, Camarines Sur. Dakol naman po ang nakapila, asin ang naghahanap ka na sa indang mga presinto. Ang iba man po, mabalik da at siya na hapon, ninhulita ang pila, halaba na po, asin haloy na magtapos si ibang mga botante, hindi kaya inaasahan talaga. Pararehas po ang sitwasyon sa gabos na eskwelahan sa Banwaan kan Camarines Sur, asin sa loob ng syudad ng Naga. Ninhulita, nagsarabayan po magdagsa ini sa tuyang mga botante ngunyan na pagkaaga. Kung kaya kung may oras pa man po kita na Atsyan na hapon, pwede po kitang magbalik. Kasi kung nasa harong pa po kita, hanapon ta na po sa website kan COMELEC ang satuyang mga pangaran para mas mabilis na po ang maging proseso kan satuyang borotohan. Hanapon ta na po ang satuyang pangaran, kung anong polling person po kita, para pagduman po sa mga voting centers, mapila na lamang po kita, aram ta na po kung saan kita maboto. So yan po ang sitwasyon dyan sa Lupi Elementary School sa San Fernando, Camarines Sur. So yan po, talagang nakaantabay ang satuyang mga correspondent. Hali po yan kay Diana Kerubin dyan sa San Fernando. Asin sa satuyang pagbuelta po, dakol pa po kitang sitwasyon na hilingon igdi sa Banwaan kan Camarines Sur. Liwat ini po ang General TV 48 Naga Election 2025 Special Coverage.
Welcome to Naga College Foundation Incorporated, College of Accountancy and Finance, where we don't just educate, we elevate. Our college combines excellence with innovation. We aspire to provide you with the competencies and expertise required for success in the ever-changing finance world. Equipped with cutting-edge technology, our students learn hands-on with industry-standard software. Our program also offers a high-quality facility. Discover your path to success in accountancy and finance at Naga College Foundation Incorporated. Be a certified CAF Tiger. Join a community where creativity knows no bounds, where every idea is nurtured and every voice is heard. Discover your path, forge your future, and make your mark in the College of Arts and Sciences, where curiosity meets creativity and every voice is heard. A place where innovation thrives and diversity is celebrated. Here in CAS, of course, you can be whatever you want to be. NCF, College of Arts and Sciences. Explore, create, transform, and innovate. Join us and be one of CAS. Welcome to Naga College Foundation, College of Business and Management, where your future in the business world begins. We offer a variety of programs tailored to equip students with knowledge, practical skills, and experience to prepare them for the challenges of the global marketplace. Our dedicated faculty members are industry experts and are committed to hone future entrepreneurs, marketing professionals, and business leaders. Begin your quest towards a successful career in business at NCF College of Business and Management. Enroll now and be a certified business-minded tiger. Eyes on the target because it is time. One target, one mission. Designed for real-world challenges. Unlock your potential today at Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Leap into the limitless possibilities at the Naga College Foundation Incorporated, College of Computer Studies, where your journey to becoming a tech visionary begins. We provide cutting-edge curriculum and state-of-the-art facilities to create an ideal setting for hands-on learning and innovation. We offer 4 programs where you will develop your critical thinking and problem-solving, equipped with technical skills in fostering professional growth. Your future in tech starts here. Choose NCF College of Computer Studies. Welcome to Naga College Foundation, College of Health Sciences, where we invest in shaping the future of the healthcare industry, with competent clinical instructors that guarantee students to obtain the best possible hands-on instruction, with multiple private and public linkages, along with community-based programs that further elevate our students' learning experience. Our institution provides immersive laboratories, AI-powered patient models to innovate learning environments to help the students to gain hands-on experience with the current technology. Be part of us as we go on a quest to build a healthier future while unlocking your full potential here at Naga College Foundation, College of Health Sciences. To empower the next generation of engineers, the Naga College Foundation College of Engineering focuses on developing the analytical skills of students, hands-on experience, and engagement in technology-based research and innovation. Our top-grade facilities, newly acquired tools and equipment, exceptional faculty, and comprehensive curriculum ensure that students are well prepared to meet the demands of the engineering profession. We want you not just to be job ready, but innovation ready. Be an empowered and CM engineer. Enroll now.
Mga gamit sa eskwela, gustong gusto ni kuya. Mga kailangan ni nanay, dekorasyon sa ating bahay. Mga gamit ni tatay, at laruan ni Totoy. Kay ate pampaganda, sa Angela, kumpleto ka. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela. Sa 6 na pirasong bibilhin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng sandosena, ang discount mo ay lalaki pa. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan. Tipid ka na, may diskwento pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, kumpleto ka sa Angela. Tipid ka na sa Angela, may swerte ka sa Angela. Here at the NCF, you can build a salient foundation for your career. Our department can offer you the best academic journey. College of Teacher Education can give you first-hand experience to hone your specialties with its equipment that can enhance your skills and knowledge. Also, to develop lifelong learners who are globally competent and ethically efficient and responsive to the needs of the time. Do you want to leap into your future? Be part of the College of Teacher Education. At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Welcome to Naga College Foundation Incorporated, College of Accountancy and Finance, where we don't just educate, we elevate. Our college combines excellence with innovation. We aspire to provide you with the competencies and expertise required for success in the ever-changing finance world. Equipped with cutting-edge technology, our students learn hands-on with industry-standard software. Our program also offers high-quality facility. Discover your path to success in accountancy and finance at Naga College Foundation Incorporated. Be a certified CAF Tiger. Join a community where creativity. Join us and be one of CAS.
Nagbabalik po kita liwat para sa tuyang Genan TV 48 Naga Election 2025 Special Coverage. 9:22 na po ning pagkaaga, sindakulo na po kitang updates na nagralaog ngunyan halis sa probinsya kan Camarines Sur, ngunyan po sa Milaor Central School. Sa Tahaw kan init kan panahon po, naging matuninong man po, matuninong pa hanggang ngunyan ang pila po dyan sa Milaor Central School. Kung kaya para sa iba pa pong mga voting center, dapat araw po kita kainiyo, maging matuninong po kita, ninhulita mainit po ang sa tuyang panahon. As in, sa Lupi Elementary School man po, yaon man po ang sa tuyang mga personahe kan Camarines Sur Police Provincial Office na nakaantabay po para sa seguridad kan sa tuyang mga butanteng nagpapasiring po sa eskwelahan. As in, yaon man po ang Bureau of Fire Protection, as in iba pang personnel dyan sa luwas po kan sa indang mga eskwelahan. Now, sa San Fernando man po Central School, halaba pa po ang pila sa mga voting center po dyan. Igo po kitang manailain na barangay po dyan sa San Fernando, araw kang Bonifacio, Del Pilar, Buena Vista, asin Rizal po. Ngunyan, as of 9:12 kasubago po, sa San Jose North Elementary School, halabaon na po ang pila sa kada voting precinct dahil dakol na din po ang mga naghaharalat na mga botante po sa indang mga voting areas, as in ang sistema po kainiyo kang sa indang paglaog po sa mga presinto po, iyo po duwang regular voter, as in sarong senior citizen, PWD, mga bados na may priority lane po sa indang ngunyan. Nanday po sila nakaabot kasubagong alas 5 hanggang alas 7, may priority lane pa po sa inda na pinagtatao po. As in, yan po ang proseso po dyan sa San Jose North Elementary School para gabos pong iniyong mga botanteng nakapila po dyan, matawan na ning oras ngunyan na pagkaaga. Ngunyan, nag-abot naman po sa Pasakaw ang saro pa sa mayoral candidate na si Toneta Madrigal po. As in, padagos po ang satuyang pagtao ng mga sitwasyon na nangyayari po sa satuyang mga voting areas po dyan sa Pasakaw, Camarines Sur. As in, sa Concepcion Pequeña po, igo po kitang duwang presinto pong nakatawga maigdi para di iban po masakitan si mga nagpipila po dyan ng mga botante. As in, may mga classroom naman po na pinagbukaan dyan para magsirbing waiting area po sa mga botanteng nakapila na po dyan para makaiwas naman po kita sa init kan panahon ngunyan. 9:24 na po ng pagkaaga, malanit na po ang init na namamatayan kasatuyang mga botante igi sa syudad ng Naga asin sa probinsya kan Camarines Sur. Ngunyan man po, ang sa tuyang update sa Pugod Elementary School, F. Simeon Ragay, Camarines Sur, hali po sa tuyang correspondent na si Jamaica Angeles, haralaba na po ang pila sa tulong presinto digdi, alagad padagos na pinapaenot ang nag-aarabot na senior citizens, PWDs, asin mga bados po. Liwat, may priority lane po kita para sa inda, sa mga nakapila po. Pasensya po ang kaipuhantang balunon ngunyan aldaw. Paulit-ulit na pong sinasabi, kung may mga aki po kitang dara, ipagwalat na po sa satuyang harong, tanganing dain na po makadagdag sa pila sa mga voting areas. As nakapila na po ang saro pa pong mayoral candidate hali sa Pasakaw, Camarines Sur na si Nino Tayco. Nakapila na po siya para magboto. As in, bago po kita magpadago sa satuyang special coverage, syempre, pasalamatan man niya to ang satuyang GNN TV 48 naga buong puwersa po para sa special coverage na iniyo. Sa satuyang mga editors po, kina Georgina Sabaybay, Angel Ann Marina, asin kay Marniela Berido po. Sa technical teaman po, yaon si Kim Monteroso, Irene Tosok, Brian Tosok, Alex Benito, EJ Gamil, asin Mark Abina,
Maraming salamat. Today po ini mangyayari kung Mayo po ang satuyang technical team asin ang satuyang mga correspondent po igdi sa syudad ding Naga, yaon man po sina Melvin Machado asin Cristina Valenzuela, pati naman po ang satuyang mga campus correspondent na sina Micah Angeles, si Kelly Francisco asin Mary France Lanuzo, asin sa gabos pong mga correspondent po na nagtatao sa satuyang sitwasyon sa indang mga designated voting areas igdi sa syudad ni Naga. Asin sa ngunyan po, sarong live report po ang satuyang itataos sa Indo, hali dyan sa Naga City Science High School, hali kay Melvin Machado. Christine, maray na pagkaaga, yaon ako digdi sa Naga City Science High School. Digdi igwanin aaboton sa ini ang Naga City Science High School, igwa digdi nin duwang cluster de precinct, asin igwaning total number of voters nin 1,721. Kaninang umaga po, mula kaninang umaga, nagsisidatingan yung mga senior citizen, PWD po. Pupunta dito, magtatanong ng precinct number nila. Hahanapin po namin sa system, downloaded na po yung voters list with the precinct number. At isusulat po namin yung precinct number at i-guide na po doon sa kanya-kanyang precinct number. Minsan po, yung dating precinct number po nila nababago. Let's say, D before 1D. So, minsan po sa data ay iba na. Nagiging 1A, gano'n. Maliban sa senior citizen, meron din mga regular voters na lumalapit. Opo. Tsaka po yung mga priority po, yung mga nagsiserve, like sa PTCRV and other volunteers, pina-prioritize din po. Pwede na pong nakaboto na po ng 5 to 7. Ma'am, hanggang closing tayo, andito po tayo, hanggang may lumalapit po. Opo. Ma'am, ano po yung message natin dun sa mga pupunta dito sa Naga City Science High School para mas mapadali? Saan na yung lugar dito sa area po? Opo. Pagpasok po ninyo ng Science High School, right po kayo, sa right side po kami, at katabi lang po ng mga precincts po ninyo. So yan tabitin ang sa tuwing pakikipag-ulay kay Mama Cecil Abogado kang PPCRB. At tabay nato ang iba pang pinakahuring update, ang pagboto man ni dating Vice President Leni Robredo digdi sa Naga City Science High School ngunya na pagkaaga. Para sa sarong boto, sarong banwaan para sa GNN TV 48 Naga 2025 Election Special Coverage. Ako po, sa Melvin Machado. Kasi yan po ang live report ni Melvin Machado hala dyan sa Naga City Science High School. As in, susog sa iyang report, igwa po kitang 2 clustered precinct. As in, 1,721 voters po na nakatagama dyan sa Naga City Science High School. As in, nasabi man po igdi na si enot nindang polling precinct na nahiling sa indang listahan, as in sa website kan Comelec Naga, nag-iiba po iyan pagpasiring dindas sa mga eskwelahan. Kung di man po mahiling sa Indo mga pangaran, duman sa nakatagamang polling precinct po sa Indo, igwa po kitang voters assistance desk, as in mahapot po kita duman, kung di man po mahiling sa tuyang pangaran, duman sa nakatagamang polling precinct, as in yaon man po sinda para mag-asistensya po sa satuya, most especially sa satuyang mga senior citizens, PWDs, as in mga badus po. Liwat, hinahalap naman po niya ito ang pagboto dyan ni Attorney Leni Robredo sa Naga City Science High School. As in ngunyan po, igwaman mga sitwasyon, igdi sa ibang banwaan pa kan Camarines Sur, as in hinahalap na lang po niya to ang iba pang mga kandidatong maboto po sa kanya-kanyang mga polling precinct. As in, ngunyan na aldaw, padagos po ang pag-arabutan kan sa tuyang mga botante sa indang mga voting areas. Padagos man po ang sa tuyang pagpagirumdom na magdara po kamo ning tubig, payong o kung ano man po para makasangga sa init kan panahon. Ninhulita, mati-mati na po, mati-mati na kan sa tuyang mga botante ang init kan panahon, kung kaya kaipuhan ta po mamantinir ang seguridad, as in ang kaayusan sa tuyang mga voting areas para masiguro ta po na may maski anong insidente ang sa tuyang
ma-report ngunyan na aldaw na ini. As in, uuliton ta po niya to, bawal po ang cellphone sa satuyang mga voting centers, mga voting areas, bawal po ang cellphone. Pwede po siyang darahon sa laog, alagad, dai po kita pwedeng magkuan ng retrato kan sa tuyang official ballots na may nakashade na po kan mga kandidatong napilita. As hindi man po pwedeng kuanan ng retrato ang sa tuyang mga voting receipt na makukuaman po iyan. Yaon man po ang electoral board para magpadagos pong magpagirumdom sa mga botanteng yaon sa inang mga voting centers na dai po gibuhon ang mga araw kayan. As in, may mga accessible voting center po kita para sa tuyang mga tugang na IPs na nagdadalan mo niya na aldaw. Kung sakali man po, igwaman po dyan sa laog mismo kan sa indong komunidad na nakatagama po mga ACM. Aron po kang sa tuyang enot ng special report na nadalan. Hali kay Melvin Machado na nagsakat pa po sinaling 3 oras, mababa ning 3 oras dyan sa Sangay, Camarines Sur para matawan pong dalan ang sa tuyang mga tugang sa IPs na makapagboto po ngunyan na Mayo 12. As in, igwaman pong nakatagamang special polling place para sa tuyang mga detention center o jail facility para sa tuyang mga persons deprived of liberty. As in, padagos po ang pagtao po kan General TV 48 Naga kang mga sitwasyon po sa mga polling precinct igdi sa syudad ng Naga, as in sa mga banwaan sa laog kang probinsya kan Camarines Sur. Padagos po ang paglaog sa tuyang mga report ngunyan na pagkaaga pong iniyo. As in, sa Iriga City sa Banwaan, dakol naman po ang nagbibisita mga botante igdi. As in, kung mahihiling ta po sa tuyang video, sa tuyang mga screen, padagos po ang pag-abot ka sa tuyang mga botante, halaba na po sa indang mga pila. As in, mainit na po talaga sa tuyang panahon ngunyan. Kung kaya, igual man pong nakatagamang mga waiting areas po, mga classroom na pinagtagama ang COMELEC para iniyo pong sa tuyang mga botante, diin naman po dagos mainitan. As in, kung igwa pa po kamong oras, ara at siya na hapon, hanggang alas 7 po ang sa ituyang Pirilian 2025. Kung kaya, kung may oras pa, paulit-ulit ang sinasabi, magbalik po kita at siya na pagkahapon. As in, i-exercise na po ang satuyang karapatan na magboto para sa mga karapat-dapat na mga kandidato nagdadalagan po sa satuyang local and national election ngunyan sa mga senador, party list, gubernatorial, vice governor, sa satuyang mga miyembros kan sangguniang panlungsod as in panlalawigan, mayor as in vice mayor. Padagos po kaming matao sa idaning sitwasyon. Igdi lang po yan sa General TV 48 Naga 2025 Election Special Coverage.
nagbabalik kita liwat para sa tuyang Genan TV 48 Naga Election 2025 special coverage. Asin ngunyan, nakulo na pong updates ang nag-arabutan sa Satuya ay di sa mga polling percent sa syudad din Naga. Arog na lamang po sa Mabolo Elementary School kung kasubago sinabi ta po na dakulon na ang nagpipila igding mga botante. Ngunyan po, lagpas na po sa gate ang pila sa may Mabolo Elementary School kung kaya pinaglipat na po sa covered court ka nasabing eskwelahan ang magkapirang mga botante. Ninhulita, grabe na po ang init na sa indang namamatean ngunyan. Kung kaya pinaglipat na po sinda sa covered court ka nasabing eskwelahan. Ngunyan man po, kasubago po nga 9:33 a.m. Yao naman po si mayoral candidate na si Nino Taico sa Pasakaw Central School, Barangay Santa Rosa del Sur sa may Pasakaw, Camarines Sur. Asin inaabangan tapaman niya to ang iba pang mga kandidatong maboto sa kanya-kanya mga polling percent ngunyan na aldaw pong iniyo. Asin kasubago lang po, may naglaog po sa tuyang update na nagkaigwa po ng confusion sa may Sangay, Camarines Sur po sa Mabalod-Balod Elementary School kung saan po kinakanda po si Balota kan sarong botante pero ang nangyari lang po ay naghanga siya official ballot kaya dai po binabasa asin nagkaperang ulit po ininilaog sa ACM dai pananggad po naggagana may sarong oras po kitang delay igdi sa may Balod-Balod Elementary School sa Sangay, Camarines Sur. Asin ngunyan po nagbalik naman po dyan sa nasabing eskwelahan asin nagpapadagos po ang sa tuyang borotohan. Asin aramon ta pa po niya to ang iba pa pong updates sa mga eskwelahan igdi sa syudad din Naga asin sa bilog na Camarines Sur. Asin update man po igdi sa Pamukid Elementary School. Dakol na asin ng mga botante na nagpapasiring igdi sa Pamukid Elementary School. Asin igwa pa po kitang priority lane dyan sa mga senior citizen na nahuri po magboto. Asin sa mga PWDs asin mga bados. Nakaredy man po ang sa indang mga medical team, mga PNP personnel po hali sa Camarines Sur Police Provincial Office, asin ang ambulansya po kung en kaso man may mangyaring anuman na insidente, nakaantabay man po ang mga ambulansya dyan. Tangani nga, ngunyan na init ng panahon, dakulon po ang nagpipila sa mga voting areas, sa mga voting centers. Kung kaya si mga daita inaasahan na mangyari, nakaantabay po ang mga ambulansya, medical team. Tangani nga, mas siguro po ang seguridad kan gabos na botante po nga maboto ngunyan na pagkaaga. Asin, uulitin ta po para sa mga maboto sa first time voters ta po ngunyan. Pwede po ang abstention o dai pagboto sa sarong partikular na posisyon. Ang undervoting po, pwede man po iyan o ang pagboto ning mas diit o kulang sa maximum na bilang. Halimbawa po sa senador, 12 po ang nakatagama dyan. As in, kung kulang man po, anum lang o 7 ang satuyang iboboto, pwede po iyan, alagad ang day po. Pwede iyo po ang overvoting o paglagpas sa maximum na bilang kana mga kandidatong iboboto mo sa partikular na posisyon. Araw na lamang kung sa senatorial slate, 13 sinaiboto mo, day na po iyan bibilangon kang ACM. Invalid vote na po iyan. So, kung gusto ta po nga ning pagbabago, kay puhan ta pong tandaan ang satuyang mga dapat gibuhon sa aldaw kan pirilian 2025. As in, tigdi man po sa syudad ding Naga, 26 voting center po ang igwa kita, 145 automated counting machine, as in igwa po kitang 20 contingency machine igdi. May pa man po nagpapaabot sa tuya ng report na igwa pong delay sa mga polling precinct igdi sa syudad din Naga, as in aantabayanan ta pa po iyan ara at siyan kung ano pa magiging sitwasyon sa mga voting areas na iyan. Kung kaya hahalaton taman po niya to ang sa tuyang mga updates halis sa mag-iba-ibang banwaan igdi sa probinsya kan Camarines Sur. Hali po igdi sa Kamaligan Central School, nagdadagsa naman po ang sa tuyang mga botante. Asin kalmado man ang sitwasyon igdi, mayong kariribukan pong nangyayari. Asin
maayos po ang dalagan, kantila sa mga voting areas po na iyan. As in, ang inaantabayanan talang po sa Mabolo Elementary School, naglagpas na sa gate ang pila ninda, as in, pinaglipat na sa covered court ang mga nasabing botante. Nangunyan nagpapadagos po ang pag-arabutan. Saktong alas 10 na po ning pagkaaga, hinihiling ta po, padagos po ang pagdagsakan mga botante po dyan sa mga eskwelahan. Ngunyan man po sa Karanan Pasakaw, yao naman po dyan si mga nagdadaralagan bilang alkalde kan sa indang syudad. Yao na po dyan si Tony Madrigal, asin si iba pa po maarawot po araat siyan para sa indang pag-exercise kan sa indang karapatan na magboto. Liwat, para sa mga maboto pa lamang po, dahil po kita masulot ni mga bado na may mukha o pangaran kan mga kandidato, pinapaalalahanan po yan. Kansuhapon pa po, nag-stop na po ang campaigning para sa satuyang mga local and national election or candidates. Kung kaya bawal na po kita magsulot, magtaon ng mga bagay na may pangaran, numero sa balota kan mga kandidato. As in, ang mga cellphones po, paulit-ulit ang sinasabi na bawal po yan magkuan ng retrato sa indong mga official ballots. Pwede po ini yung anuhan ng Commission on Elections na vote buying. Kung kaya, permita pong alalahanon na malaog kita sa mga voting centers nin maboto para sa mga kandidato. As in, permitang alalahanon kung ano ang dapat ang gibuhon kapag nasa loob na kita kang sa tuyang mga voting centers. Liwat, papasalamatan man po niya to ang satuyang mga kaibanan ngunyan sa satuyang live coverage, sa satuyang mga correspondent igdi sa syudad ng Naga, yaon po si Melvin Machado at si Cristina Valenzuela, pati man po ang satuyang mga campus correspondents sa Banwaan, sa mga Banwaan kan Camarines Sur, yaon man po si Kelly Francisco, Mary Franz Lanuzo, asin Jamaica Angeles, asin ang mga correspondent po na nagtataw sa satuya ng mga sitwasyon. Igo po kitang mga correspondent dyan. Halis sa Naga City Science High School, kaibanan po si Jobert Asur, Kenneth Del Mundo, Ariana May Bacaro, Kelly Francisco, Sofia Recto, Airo Moral, at Dylan Talagtag po na kasubago po nagtao po sa satuya ng mga reports sa indang mga designated areas. And of course, sa tuyang technical team po, yaon po si Kim Monterroso, Irene Tosok, Brian Tosok, Alex Benito, EJ Gamil at Mark Abina. Maraming salamat po sa indong pag-antabay. Asin ang GNN TV 48 Naga po, padagos man po sa pagtao sa indo ning mga sitwasyon sa laog asin luwas kang syudad ni Naga. Asin hinahalat na lang po niya to ang iba pang mga updates sa mga eskwelahan na ini. Asin kung mahiling ta po sa satuyang mga screens kang GNN Facebook page, live na live po kita dyan. Mahiling ta po ang sitwasyon sa kada eskwelahan. Hindi, go po kita nga sitwasyon halis sa Naga City Science High School, Mabolo Elementary School, igwaman po kita sa Pasakaw Central School, Concepcion Grande Elementary School, asin sa Kamaligan Central School. Asin para sa mga publiko po tapo na yaon sa kasentrohan kang syudad din Naga, live po kitang madadalan sa digital billboard na yaon po dyan sa Panganiban, Naga City. Asin padagos po kita nga magantabay ka na magiging dalagan kang Pirilian 2025 dahatod po sa indo kan GNN TV 48 Naga. Asin mabalik po kami para sa iba pang updates para sa tuyang Election 2025 special coverage.
Nagbabalik po kita para sa tuyang One Vote, GNN TV 48 Naga Election 2025 special coverage. Asin ngunyan nga ni po, 10:16 na po sa tuyang aga, asin dakulo naman po ang nag-aarabutan ng mga botante sa mga polling precinct. Asin duman sa enot na pong na-report sa mga Balot-Balot Elementary School, kinakan po si balota, asin na-delay po sinaning sarong oras, alagan ngunyan po, padagos na po ang pagboto dyan sa nasabing eskwelahan. Asin igwaman pong kaso igdi sa Mabolo Elementary School kung sain si sarong official ballot ka na botante, nadugtaan po ini yung sa iyang official ballot kung kaya dain na po nabasa sa iyang balota. Nasayang po ang sa iyang boto igdi. Asin sa iba man pong eskwelahan, igdi sa syudad din Naga, asin sa bilog na Camarines Sur, padagos po ang pag-arabutan kan sa tuyang mga botanteng maboto ngunya na pagkaaga, asin ang sa tuyang mga personahe kan Camarines Sur Police Provincial Office, asin Naga City Police Office, yaon man po dyan nakaantabay para sa seguridad kan mga botante. Ini po si sinasabitan na ang sa tuyang official ballots, ingatan ta po, dapat mayong ati, di po gusot, tanganing mabilang po kan automated counting machine ang sa tuyang mga boto. Asin aratyan, padagos po ang paglaog ka sa tuyang mga updates, asin mga reports, hali sa tuyang campus correspondence. Asin ngunyan nga rin po, padagos tang pinapaalalahanan na sa tuyang mga botante na hanggang paalas 12 po, painit na po ang sa tuyang panahon kung kaya magdara po kita nin payong, nin tubig, asin pasensya po ngunyan, nin huli ta ang sa tuyang mga botante, nawawaraan naman po nin pasensya, nin huli sa halabang pila po sa indang mga voting centers. Kung kaya kaipuhan ta po na kapag mapasiring po kita sa mga voting centers, naka-ready po kita, aram ta kung sa inang mga polling precinct ta, aram ta kung anong classroom po ang sa tuyang dudumunan para mas madali po ang sa tuyang pagboto. As in, what? May mga accessible voting center po kita para sa tuyang mga tugang na IPs. Kung kaya magpasiring lamang po kamo sa indong mga polling precinct, asin sa tuyang mga PDLs, igwaman po nakaantabay para sa indo para makapagboto po kamo ngunyan na aldaw. Asin, si kasubago pong report ta na sarong botante na dai tinanggap kan COMELEC si balot niya, ninhulita natapunan kang ink sa gilid ng balot kasubago po yan alas 7 nin pagkaaga. Asin may mga report pa po kita na may mga invalid ballots po kita, ninhulita may ati, gusot, o igwa naman pong mga kaso, igwa nang nakashade na mga kandidato duman. Kung kaya permita pong i-check ang sa tuyang mga official ballots, si resibo pong makukuata kung tama po ba si mga binoto ta, si mga kandidatong inilagta sa satuyang official ballots. As in, katuwang po ang Omnidea-led Billboard Advertising Solutions, ang One Vote GNN TV 48 Naga Elections 2025 special coverage, ang primerong election coverage na naka-live telecast sa digital billboard na yaon sa Kalabaan kan Panganiban Drive, Naga City para sa mas mahiwas asin mas marikas na pagpaabot din mga importanteng updates ngunyan na pirilian 2025. Madadalan man kita ning live sa GNN TV 48 Naga asin sa GNN Naga Digital Television Channel 48.2 asin sa satuyang official YouTube channel na GNN TV 48 Naga. Kaibanan po ang nabilog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs as in Naga College Foundation Campus Correspondence Scholarship Program. Kaibanan ta po ang sa tuyang mga correspondent na sina Melvin Machado, Cristina Valenzuela, Jamaica Angeles, hali pa sa District 1, Kelly Francisco, District 2, as in Mary France Lanuso sa District 3 correspondent. As in, at siyan po, dadalanon ta po ang mga report kan sa tuyang mga campus correspondent na yaon po ngunyan na aldaw. As in, ngunyan hinihiling ta po niya to kung ano po ang sitwasyon sa mga eskwelahan digdi sa syudad ni Naga. As in, ngunyan nahihiling taman po na
talagang padagos ang pag-abot kan sa tuyang mga botante. Ang pila po naglalaba naman po. Alagad yaon man po ang COMELEC Naga sa tuyang mga electoral board para mag-assist po sa tuyang mga botante, most especially sa tuyang mga senior citizens, PWDs, as in pregnant women, na yaon pa po ngunyan, hasta ngunyan na oras para po mas maging madali po ang sa indang pagboto. Sa tuyang screen po, yaon po dyan ang sitwasyon sa tuyang mga eskwelahan, igdi sa syudad ni Naga, as in Camarines Sur, as in nakaantabay man po ang sa tuyang medical team, Bureau of Fire Protection, Naga City Police Office, Camarines Sur Police Provincial Office para magtaon ng asistensya sa tuyang mga kamihimanwa kung sakali man may mga insidente po kita para sa mga nahihilo ninhuli sa init kang panahon sa laba kang pila. May medical team man po kita nakaantabay dyan para siguraduhon nagabos po kita makakaboto ning marhay asin tultol. Hindi po paulit-ulit na pong pagirumdum sa mga botante ngunyan na mga boto. Piliun ta po ang tama asin marahay ng mga kandidato nagdadalagan sa gabos na puwesto ngunyan sa local and national election. Asin balikan niya to kasubago sa tuyang mga special report sa tuyang mga senior citizen igdi nag-aasa po sinda na magkaigwa kita ning marahay na gobyerno pagkatapos kan pirilian 2025 inaasahan ta na si mga kandidatong nagbisita sa mga harong kan mga botante tutuparon ninda si mga promisira na tignaon ninda sa mga botante si plataforma de gobyerno na pinagsabi ninda, pinaglatag ninda, nagigibuhon ninda kung sakali man sinda ang manggana. Asin ang gusto man ninda talagang si pagbabago na gustong itao kan mga kandidatong ini ngunyan pagkatapos kan eleksyon sa tuyang mamamatean. Asin para man po sa mga tarpaulins, asin campaign para Fernayas na may hiling tapo dyan sa mga gilid-gilid, pwede ta pong itao sa Solid Waste Management Office. Minhulita, magibo po sinda ni panibagong produkto hali sa mga tarpaulins na ini. Nasabi na nga ni po kang head kang Waste Diversion Section na si Mama Sheila Nakadag na iniyo po nga mga tarpaulins na iniyo pinagigibo po nindang mga fashion bag, school bags. Minhulitaharan din naman po ang ralaugan ng klase sa maabot na Hunyo po. Kung kaya sa mga magurang po na gusto maging magayon, dekalidad ang maging bag kang sa indang mga aki, pwede po kamo magbisita sa Solid Waste Management Office as naghahagad man lang po sinda ng kadikit na donasyon para mamantinir po ang sa indang paggibo ng mga magagayon na produkto. Asin pasalamatan man niya to ang sa tuyang mga electoral boards, mga maestra na kaibanan ta sa mga polling person na nagiging sibot ngunyan po para magtaon ng asistensya sa tuyang mga kahimanwa, magtaon ng asistensya sa gabos na nangangaipuhan po nin tabang dyan sa mga voting areas na inita. Grabe man po ang sa ilang pinagbabiyahe, igdi arog na lamang po kang istorya ni Sir John Jun Verso na naglakbay pa sila ng tulong oras pataas dyan sa may Sangay Camarines Sur, asin mababa pa ding tulong oras ulit para lang matauan ding pagkakataon ining mga tugang tang IPs na makapagboto ngunyan aldaw Mayo 12. Sarong aldaw lang po ang satuyang pirilian, alagad magiging dakula po ini yung papel sa satuya sa masunod na tulong taon. Asin hahalatan pa po niya to ang iba pang sitwasyon na nangyayari ngunyan sa mga voting areas igdi sa syudad ni Naga. Asin hihilungon taman kung ano pa si mga sitwasyon na mangyayari igdi padagos po kitang mapagirumdom sa tuyang mga botante sa tuyang publiko na ang pagboto ta po ngunyan na aldaw importante po taang sa tuyang nasyon nangangaipuhan po ning pagbabago asin mga bagong lideres na matukaw sa kanya-kanyang pwesto na matao ning magayon na oportunidad para sa nasyon. Liwat ini po ang Janan TV 48 Naga Election 2025 special coverage. Mabalik po kami para sa magkapirang updates.
nagbabalik po kita para sa tuyang One Vote. Genan TV 48 Naga Election 2025 Special Report. Asin palagos pa man po ang satuyang paghilingkan mga sitwasyon sa gabos na voting center igdi sa syudad ng Naga asin sa bilog na Banwaan kang probinsya kan Camarines Sur. Asin kasubago nga ni po may mga nahiling na kitang mga report na si satuyang mga official ballots dahil po binibilang kang satuyang mga automated counting machine inhulita ang iba may dugta o ang ibang gusot po kung kaya permitang pagirumdom sa satuyang mga botante na permita pong ingatan ang satuyang mga official ballots. Asin kung kita tapos naman po magboto, siguraduhon ta po na kita mismo ang malaog kasatuyang mga balota sa automated counting machine. Kung may mga kaso man po na magsabi ang mga electoral board na sindansa na ang malaog kay iniyo, di po kita magtugot. Dinhulit karapatan ta po yan na kita mismo ang maglaog, mag-check kung tama po ang satuyang mga binotong kandidato. Asin ganyan po, padagos man po ang paglaog ka sa tuyang mga reports. Kung kaya igwa naman po kitang report hali sa Pili Camarines Sur, kaibalan po ang sa tuyang campus correspondent na yaon po dyan na si Mary France Lanuzo. Marhay na agatin, marhay na agap, Bicolandia. Yaon kita igdingon yan sa taro sa mga voting center sa Banwaan Pili, ang San Jose North Elementary School. Amay na pinunan ang pagboto igdikon sa inenos na pinapaboto ang mga senior citizens, mga PWD o rugman ang mga pregnant voters. Organisado man ang dalagan kan pila asin iguanin mga volunteers na nag-aasikaso sa mga botante para masiguro ang kaayusan kan proseso. Inaasahan man na mapahiling ang 2,844 na mga botante nga na aldaw para sa indang boto. Tulong voting precincts ang aktibong ginagamit para sa pagboto habang anong na holding area man ang okupado ni mga naghahalap na mga botante. Sunod-sunod man ang pag-abot kan mga botante lalo na si mga mauwat na amay matapos dahil nga ni sa init kan panahon asin posible man na dahil sa pabagong-bagong panahon na namamatay ang tangunan. Sa luwas man kan eskwelahan igwanin kapulisan na nagbabantay bilang parte kan seguridad kan lugar. Sa mga oras na initin, mayo pa man kitang nariresibe ng mga abarya, pero padagos na nakitang maging andam asin alerto para sa mga posibleng mangyari. Mantang halaba pa ang natatalang oras kan pagboto. Sarong boto, sarong Banwaan. Hali igdi sa Banwaan kan Pili para sa GNN TV 48 Naga 2025 Election Special Coverage. Ini si Mary France Lanuzo. One Vote. Asin yan po ang report kan sa tuyang campus correspondent. Hali pa dyan sa San Jose North Elementary School. Asin susugman po sa report ni Mary France Igdi. Igwa pong 2,844 na mga botante ang inaasahan ta na mabotong ngunyan aldaw. Asin igwa pong 3 voting person po ang nakalaan para sa nasabing eskwelahan. Asin organisado, asin magayon man po ang dalagan kang burutuhan po dyan sa indang eskwelahan. Asin yaon man ang mga personahe kana Pili Municipal Police Station, Camarines Sur Police Provincial Office para sa seguridad po kang sa tuyang mga botante. Asin ngunya na aldaw po, ngunya na oras na iniyo 10:45 po din pagkaaga ang sa tuyang mga botante sa gabos na polling precinct po igdi sa syudad ng Naga. Padagos ang pagpila asin paghalat kan silang oras na makapagboto po. Asin hilingon po sa tuyang mga website po kan COMELEC kung saan po kita maboto para mas madali po ang sa tuyang dalagan kang pilihan 2025. Asin kasubago ta pa po pinapaalalahanan na may mga nakapaskil man po dyan sa luwas kan mga polling precinct para mahiling ta po kung saan po ang sa tuyang mga voting area. Asin ang igdi sa syudad din Naga, naging smooth naman po ang sa tuyang mga dalagan. Asin mayo naman kitang nakukuha ang mga report po manungod sa mga insidente o report manungod sa mga pagboto kan sa tuyang mga botante. Asin padagos po ang sa tuyang pagpagirumdom ang pagboto ta po ngunya na pagkaaga, mapili po kita ng 12 senators, 1 party list, 1 governor, 1 vice governor, members kan sangguniang panlalawigan, sarong mayor, sarong vice mayor, asin mga miyembros po kan sangguniang panglungsod. Pwede po kita mag-undervote, di po kita pwede mag-overvote. So dapat sakto o kulang pero di po kita pwede magsobra sa mga iboboto ta po. Padagos po,
sa satuyang mga report igdi sa satuyang mga campus correspondent kang Naga College Foundation masunod na po. Hali pa sa Pasakaw, Camarines Sur, yaon na po dyan ang satuyang campus correspondent na si Kelly Francisco. Christine, marahay na pagkaaga, uya ako niyan igdi sa Pasakaw Central School kung saan inaasahan na madagsa ang 8,882 total of voters na hali sa tulong barangay. Iyo ang Barangay San Cirilo, Barangay del Sur, asin Barangay del Norte. Sa ngunya nag-aarabutan na ang mga tao, lalo na tasubagong amay, ininot na ang mga senior citizens asin iba pang mga priorities na botante. Inaasahan man na mas madakol pa ang pagdagsa ng tao, ninhuli ta pa dikit-dikit nang natatapos ang mga nasambitan kong mga priorities na voters. Sa kuya mang nakaulay ang pipira sa mga early voters na sigun sa inda, naging maayos man ang sistema kan sa indang pagboto. Pero sa ngunyan, may inaagrangay na ang pipirang mga botante, daranak kan pagdagsa kan mga tao, saro na dyan ang laba kan pila, asin ang init kan panahon. Mientras kaayan, uya naman igdi sa eskwelahan ang presensya kan incumbent board member kan 2nd District Camarines Sur na si Nino Taiko na mawat magbalik bilang mayor kan Banwaan kan Pasakaw. Kaiba po ang sa iyang agom naglalaban bilang kagawad na si Mariol Taiko. Asin man ang sa iyang kalaban na si Tonet Madrigal na yaon naman sa Caranan South Elementary School na iyo ang sa iyang assigned precinct. Asin si Peter Villamante na may papukitang update patungkol sa iya. So yan lang muna po ang update ngunyan digdi sa kuya sa Banwaan nin Pasakaw. Sa tuya pong antabayanan ang iba pang mga updates ngunyan sa satuyang coverage. Sarong boto, sarong Banwaan. Hali igdi sa Banwaan nin Pasakaw. Para sa GNN TV 48 Naga 2025 Election Special Coverage, Kelly Francisco, 1 vote. Asin yan po ang report halis sa Pasakaw, Camarines Sur ni Campus Correspondent Kelly Francisco dyan sa Pasakaw Central School. Asin inaasahan nga ni po ang 883 na mga botante na mabisita dyan sa nasabing eskwelahan. Asin igwaman po kitang 3 voting centers po dyan. Asin nainot na nga ni po magboto ang satuyang mga senior citizens, person with disabilities, asin pregnant women. Kaya naman po, igwa pa ng gansindang priority lane antes mo yan na oras na iniyo, kung di man po sila nakaabot ka sa bagong aga, 7 a.m. to 7 p.m. may priority lane pa po kita para sa Sainda. Asin, ang agranay po, parareho po sa gabos na voting areas, digdi sa syudad, asin sa probinsya kang Camarines Sur, iyo ang init kan panahon, asin halabang pila, na talagang minamati ngunyan kan mga botante. Kaya padagos man po ang paghirok kang pila, alagad talagang aasahan man iniyo, lalo nang ngunyan na paudto na talaga 10:50 na po sa satuyang oras ngunyan. Asin kasubago nga nasambitan man po ni Kelly Francisco na yaw naman po duman si Nino Taiko, asin ang kalaban kaining si Tonet Madrigal na nagdadalagan po bilang alkalde kan Pasakaw, Camarines Sur. Para sa tuyang mga botante ngunyan, padagos ang satuyang mga pagirumdom sa satuyang mga botante. Asin igwapa man po kitang maabot na saro pang live report hali pa dyan sa Naga City Science High School. Apulong po niya to, Melvin Machado. Christine, maray na agagraray sa gabos siya mga parantabay digdi sa GNN TV 48 Naga. Katatapos lang magkaigwan ng inspection ni Police Colonel Gilbert Fariñas, ang OIC City Director kang Naga City Police Office digdi po sa Naga City Science High School. Personal lang kinaulay ining mga yaon sa likodan ko na mga members ng Philippine National Police na nagsiserving bantay digdi po sa nagpapadagos na eleksyon, particularmente yaon sila di sa may gate kang Naga City Science High School. Kabali sa mga pinag-aasistiran ninda, di mga nagkakaperang senior citizen na naghahapot kung sain pwede mag-aram kang sa mga polling precinct. Pero pa, kang pag-hiling ka mga botante na naglalaog digdi sa Naga City Science High School. Sagod sa ngunyan, padagos sa pinaghahalat si dating Vice President Len Robredo para man sa sayang pagboto digdi sa Naga City Science High School. Sa likodan ta, digdi sa may gate kang Naga City Science High School, si dating nahiling nato ng mga nagtataon ng mga pamphlets sa mga maboto, mayo nen ngunyan, malinig,
ang dilantera, ang printera, ang gate kang sa tuyang eskwelahan digdi sa Naga City Science High School. Mayo na kayo mga nagtatarao na dati tang nahiling sa pagpanahon kang eleksyon. Pero nila magantabay sa GNN TV 48 Naga para sa pagpapadagos kang sa tuyang pagatuali mga update digdi mismo sa Naga City Science High School sa nagpapadagos sa midterm election. Para sa sarong boto, sarong banwahan para sa GNN TV 48 Naga 2025 election special coverage, ako po sa Melvin Machado. Ayan po ang satuyang live report hali sa Naga City Science High School sa satuyang correspondent hindi sa syudad ng Naga na si Melvin Machado. Asin sa pangingenod po ni Police Colonel Gilbert Farañas, ang bagong City Director ka Naga City Police Office, talagang inandam na ninda ang pagdakol kang tao sa mga voting areas hindi sa syudad ng Naga. Kung kaya ang mga personahe po kang Naga City Police Office talagang nakadeploy sa mga lugar na matatao mo niyan, most especially sa mga eskwelahan po na pinagamit bilang mga polling precinct. Asin rundown lang kita kang sa tuyan dapat tandaan ngunyan na brotohan Pirilian 2025 na ang oras po kang sa tuyang pagboto ngunyan 7 a.m. to 7 p.m. Kung kaya sa mga kahimanwa ta pa po na yawan pa sa trabaho ninda hanggang 7 p.m. pa po ang sa tuyang pagboto. Asin silakdang ka sa tuyang pagboto, sinabi ta na po kasubago na kaipuhan ta po na si sa tuyang mga official ballots na talagang malinig, maayos, asin marhay. Asin kung kita maboto naman po, tama si pagboto ta, okay lang po mag-undervote, di ilang mag-overvote. Asin kita po mismo, pagkatapos na mag-shade, kang mga kandidatong napili ta po niya to, kita po mismo ang malaog kayan sa mga automated counting machine na nasa loob po kang mga classroom at sinahalaton ta po niya to ang voters receipt kung sa inihilong ta po niya to kung tama si mga kandidatong nakalista igdi asin kung tama man po ihulog ta na po ini asin mapalaag na po kita ning indelible ink na nagpapahiwatig na kita tapos naman magboto asin magpili din marahay na kandidato. Asin ang 26 voting center sa syudad din Naga, ang abalaman po talaga ngunyan na aldaw. Asin mayo naman kitang nababaritaan na maski anuman na insidente na nangyayari sa inda. Asin nahalaton ta pa yan, araat siyan, halabaon pa po ang oras kan sa tuyang pagboto, dakulon pa pong pwedeng mangyari sa mga oras na ini. Kaya pagpadagos po ang pagantabay nindo, igdi sa GNN TV 48 Naga, Election 2025 Special Coverage. Asin arachan po, igwa pa po kitang mga report na hahalaton. Asin ini po liwat ang satuyang one vote. GNN TV 48 Naga Election 2025 Special Coverage.
nagbabalik po kita liwat sa satuyang One Vote GNN TV 48 Naga Election 2025 Special Report. Asin ngunyan po sa satuyang pagpapadagos ka satuyang live coverage kang bortohan na 2025 ang satuyang total of voters po igdi sa satuyang syudad igwa po kitang 121,359 na mga botante sa 26 na barangay or 27 barangay igdi sa syudad ni Naga. And of course, aratsan po, may mga report na po kitang hinahalat na malaog igdi sa satuyang broadcast center. Asin padagos po ang satuyang paghiling kan sitwasyon sa gabos na eskwelahan igdi sa syudad ni Naga. Asin kung mahiling ta po sa satuyang screen, yan na po ang sitwasyon dyan sa Tinagos Central School. Asin dyan man po nagboroto ang mga botante halis sa barangay Dayangdang, Lerma, asin Tinago. Asin ngunyan po, aratsan, mahihiling ta naman niya to ang mga reports ta. Hali pa dyan sa Ragay Camarines Sur, asin iba pa pong bareta manungod sa tuyang borotohan 2025. Asin pasalamatan man niya to ang sa tuyang mga nakaibanan mo niya na aldaw, sa tuyang technical teams, sa tuyang mga correspondents sa luwas kang syudad din Naga, asin sa laog kang syudad din Naga nagtaos sa tuyang ning report ngunyan na pagkaaga po. Asin igdi po sa satuyang listahan kan mga barangay igdi sa syudad ni Naga, ang pinakadakol pong botante na igwa kita igdi po sa barangay Concepcion Pequeña, syudad ni Naga na may 13,676 voters po. Asin may tulo kita dyang polling percent igwa kita nga Naga City Science High School, Julian Militon Elementary School, asin Concepcion Pequeña National High School. Asin ang iba pa pong polling percent o mga barangay na may dakol pong bilang kan mga botante ngunyan na eleksyon, igwa po kita sa Cararaya na may 9,227 voters. Asin sa barangay San Felipe po na igwang 9,315 voters. Asin ang pinakadiit po, iyo po ang barangay San Francisco na may 791 voters. Asin naka-assign po sila magboto sa Camarines Sur National High School main campus. Kaya naman po, sa gabos na barangay na iniyo kan syudad din Naga, sa gabos na polling precinct na igwa po kita, nakaantabay man po dyan ang satuyang mga personahe kan Naga City Police Office, asin ang satuyang mga medical team, in kaso man po may mangyaring insidente po dyan para sa mga botanteng yaraon. Asin ngunyan, sarong report po hali sa District 1, Ragay Camarines Sur, hali sa satuyang campus correspondent na si Ja Maika Angeles. Yes, alas 5 rin pagkaaga nag-arabot naman sa yung mga hali sa vulnerable sector dito sa Pugad Elementary School as in kadaklan dito mga senior citizen. As of 6:30, nag-arabot naman sa yung mga regular voters para magbuo na magpila para sila makaboto. Biglalao man pa na maarabot para at siyan ang mga botante ng huli nagawa kitang 799 na registered voters dito sa Pugad Elementary School as in tulong presinto. Susugman sa sarong head kan support staff kan DepEd, ininaan pinakadakol so far na registered voters. Igwaman kitang nagkabirang uniform personnel na kaibanan para mamintiniraan kung kaayusan at safety kan mga botante. Padagos pa kitang maantabay para sa mga updates dito sa Pugad Elementary School. Boto sa rong Banwaan. Halik sa Banwaan ng Ragay Camarines Sur para sa GNN TV 48 Naga 2025 election special coverage. Ja Maika Angeles, One Vote. Asin yan po ang update sa Ragay Camarines Sur. Hali dyan sa Pugod Elementary School, hali sa tuyang campus correspondent na si Ja Maika Angeles. Kasi nasabi niya po iti na mga personahe ka na PNP yaraon man po dyan. Asin tulong presinto po ang yaon dyan. Asin ini po ang pinakahalangkaw po na irehistro ninda ning dakol na botante sa Indang Banwaan. Asin mapadagos po ang sa tuyang mga report. Abangan niya po niya to ang sa tuyang pinakahuring report igdi sa syudad ni Naga. Kaibanan po ang sa tuyang correspondent na si Cristina Valenzuela. Aratsyan po yan. Mapadagos po kami igdi sa GNN TV 48 Naga 2025 Election Special Coverage.
Inian one vote, Genan TV 48 Naga Election 2025 Special Report. Kasabago nga ni po nahilingta ang sitwasyon dyan sa may Tinago Central School kung saan hali po sa tuyang correspondent na si Shulamar Zaimeniano na padagos po ang pag-abot sa tuyang mga botante dyan sa eskwelahan na yan. Asin organisado po ang daloy sa laog. Asin yaon man po ang sa tuyang mga electoral board para mag-assister sa tuyang mga botante. Asin ang mga personahe Naga City Police Office. Asin na ngunyan po, dakulong pa man kita naglalaog na updates, asin mapadagos po ang Genan TV 48 Naga para magtao po sa indo nin mga updates sa tuyang pilihan 2025. Asin ngunyan, para sa tuyang report hali dyan sa Concepcion Grande Elementary School, yaon po ang sa tuyang correspondent na si Cristina Valenzuela. Pasado alas 7 nin aga kan magpasiring sa Concepcion Grande Elementary School ang duwang congressional candidate kan 3rd District na si Noel De Luna asin Nelson Ligacion para magboto. Pasado alas 9 manin aga kan matapos ang duwang kandidato sa pagboto. So bago nga ni nakaulay taman ang kapitan kan Concepcion Grande na si Caprito, sigon igdiharo 5,000 na mga botante ang inaasahan man na maboto nguya na aldaw. Apwera igdi 5 na cluster precinct ang bukas sa nasambit na eskwelahan. Ang iba nga ning mga maestra na maserving Board of Election Inspector, igdi naman sa eskwelahan nagturog para makapuon sa tamang oras asin para madaling magibo ang sa indang obligasyon ngunya na eleksyon. Bantay sarado man ang mga uniform personnel para maasigurar na matulinaw asin ligtas ang eleksyon. May mga nagkapiraman nga ng mga botante ang nadipisilan maghanap kang sa indang pangaran sa master list asin may iba man na yaon sa listahan kang PPCRB alagad mayo sa listahan kan COMELEC. Yan ang saro sa mga concern na na-encounter kan PPCRB volunteer. Uni nga ni ang naging pahayag ni Patrick Balmaceda, head kan PPRCB. Oo na. Sir, kanina sir may napansin kami mga iba na naghahanap sila sa master list pero hindi nila nakukuha. Ano yung ginagawa natin sila dun, sir? Ang tambang na tinatao kang PPCRB is to provide them with the precinct number and kung sa insindang clustered precinct na nakalaog. Ngunyan, may mga na-encounter kami, may mga naghahapot na mga voters na they are in our list sa PPCRB and yet mayo sinda duman sa nakapost sa mga classrooms which provided din ng COMELEC. So, igwaning nga missing names na pighahanap din daang sa indang mga pangaran. So yan ang na-encounter mingon yan. Actually in our table, nakatulo na kaming inquiry regarding that na yaon sinda sa listahan kang PPCRB na pigtao man lang iyan kang COMELEC and yet pag-abot duman sa list of voters sa presinto na nakapost, mayo sinda duman. Ang ginigibo mi is, since mayo man sa capacity kang PPCRB na mag-solve ka ining problema, pigtatao mi sinda sa COMELEC, sasabihan mi itong mga naghahapot na kung pwedeng magdiretso na sinda sa COMELEC, tanganing mas ma-verify nila kung talagang yaon sinda sa listahan or mayo talaga sinda sa listahan. Kasi ang iba, napag-araman mi man, na di naman talaga nagboto previously in the election. So kaya, dito man maasahan, mayo man gayon talaga sinda sa list. Yes, yaon sinda sa lista na pigtao sa PPCRB pero maasinda duman sa list na yaon sa classroom. May pa sir, ano sa ito ang comment regarding sa issue na ito? As of now, mayo pa man sindang nasasabi sa Samuya regarding dyan sa concern na iyan. Pero nagkakapira na ang naghapot ka iyan, pigfo-forward niyo sa COMELEC, tamaman yan sa competency kang PPCRB. Thank you. Agadon ko na lang sir. Ini si Cristina Valenzuela, sarong boto, sarong banwaan para sa GNN TV 48 Naga 2025 Election Special Coverage. Asin yan po ang report ni Cristina Valenzuela hala dyan sa Concepcion Grande Elementary School. Asin kasabago nga pong alas 7 nag-abot naman si Noel De Luna, si Nelson Ligacion na nagdadalagan mo niyan bilang congressman kang ikatulong distrito. Asin dyan nga po sa Concepcion Grande Elementary School, maabot sa 5,000 voters ang inaasahan na mabisita sa ida asin igwang 5 clustered precinct. Asin nasabi nga ikasubago na may mga problema kung saan nahihiling man si pangaran ninda sa idang mga website sa COMELEC alagad pag-abot sa mga polling precinct mayo na sa idang pangaran
mas marahay po na magdiretso na po kita sa opisina kan Commission on Elections Naga, tanganing matawan giya po ining sa tuyang mga problemang araw kaini. Asin ngunyan po, iyan po ang satuyang report halis sa tuyang mga correspondent sa laog kang syudad din Naga asin sa bilog na probinsya kan Camarines Sur. Asin pasalamatan man niya to ang mga nakaibanan ta po, iyaon po dyan si Melvin Machado, Cristina Valenzuela, Jamaica Angeles, Kelly Francisco, asin si Mary France Lanuzo. Mga tuga mapaaram po muna kami, alagad mapadagos po ang special coverage kan GNN TV 48 Naga sa ginigibong 2025 national and local elections. I-follow ang samuyang Facebook page GNN TV 48 Naga para sa mga importanteng updates. Asin katuwang man po niya to ang Omnidea-led Billboard Advertising Solutions and One Vote GNN TV 48 Naga Elections 2025 special coverage ang primerong election coverage na naka-live telecast sa digital billboard na yaon sa Kalabaan kan Panganiban Drive, Naga City para sa mas mahiwas asin mas marikas na pagpaabot din mga updates ngunyan na pirilian. Madadalan man po kita ning live sa GNN Digital Television Channel 48.2, GNN TV 48 Naga Facebook page, asin GNN TV 48 Naga YouTube channel. Asin kaibanan man po niya to ang satuyang mga correspondent sa bilog na probinsya kan Camarines Sur. Yaon man po si Eugene Nueva, Kenneth Del Mundo, Keith Jimenez, Diana Querubin, A. Sumwad, Sofia Recto, Tricia Valentino, Dylan Talagtag, Ariana May Bacaro, Jobert Azur, Iro Moral, Ivy Balantes, Dennis Batir, Jeric Nunez, asin Shulamar Zay Minyado. Para sa tuyang broadcast technical team, yaon man po si Irene Tosok, Kim Monteroso, Brian San Antonio, Marniela Berido, Alexander Benito, Angel Marina, EJ Gamil, Georgina Sabaybay, Mark Anthony Abina, Patrick Beringuela, Restily Quesato, Solomon Nonggalong, asin sa satuyang manihamiento. Sa pagingenod po sa tuyang station manager na si Jermaine Aven Jacob, asin sa president po kan Naga College Foundation na si Engineer Mario C. Villanueva. Asin mga tugang, ang election po bako lang tungkol sa mga kandidato, kundi tungkol sa satuyang futuro, asin sa direksyong babagtason kan banwaan. Sarong aldaw lang po ang pirilian, alagad ang resulta asin epekto kaini madanay sa satuya sa loob kan tulong taon. Magpili nin tama, magpili nin karapat-dapat. Maging mapanuri, manindugan asin padangaton ang banwaan. Haliig di sa GNN TV 48 Naga Broadcast Center. Ako po si Cristina Alcanzo Reyes, asin kaibanan taman ang satuyang mga correspondent, asin bilog na puwal sa GNN TV 48 Naga, ini po on One Vote. GNN TV 48 Naga Election 2025 Special Coverage. Diyos marhay na aga.